Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyanoolu mennu be Gambia, mennu be diaspora. M be ali bee kontonna, ali tooɲaa, ali kontonna, ali niŋ ali baadimaalu King Sport. M be Mande Network moo bee kontonna. Muŋ si kafiriŋ kee, diŋ niŋ keebaa, meŋ be Mande Network jaŋ, ali bee kontoŋ. Mennu be Gambia, mennu be diaspora. M be Mande baa kontonna. Ajamba Far Sonko Bako Kacikal, m be i kontonna baake, i niŋ i la dimbaalu mennu be Gambia, mennu be diaspora. M be n na barimusu keebaa kontonna. Mande barimusoo, Dasuware Talindi, m be i kontonna. I niŋ i la family mennu bee be Gambia, mennu be diaspora. M be Alikambo Duufinkoo kontonna, Lonu Bunukoo, Ɲamina Kudankoo, n na national PRO, Sekuba Sise, m be i kontonna baake. N na international PRO, meŋ mu Alhaji Moro Soso ti, m be i kontonna, n dimmaa. M be n na mentor kontonna, General T, Bakary Kabu ɲooto, Bakary Tarawele, Jinna Welo, Malayikoo. Meŋ ye a loŋ ko niŋ a diyaamuta, a la diyaamoo bee be laariŋ tooɲaa kaŋ, a buka mistake. M be i kontonna, Bakary Tarawele, m be i kontonna baake. M be Gambia moolu bee kontonna, m be UDP-nkoolu kontonna, NPP-nkoolu, GDC-nkoolu, APRC, North Alliance, aniŋ APRC Tombong Jatta, moolu bee, political party meŋ bee be Gambia bankoo kaŋ, m be a bee kontonna. Mande Network, m be moo bee kontonna, jambaaroo meŋ be jaŋ, Mbay Faal ɲolu, m be ali kontonna. Mbay Ture ɲolu, m be ali kontonna. N te moo bee too fo noo la. N na madamoo, n te ɲina la a la. Ami Job Ate, m be i kontonna baake. Aniŋ n kotoomaa Abubakar Konta, aniŋ moo kotoŋ meŋ bee be jaŋ. So, bii n naata ka kafuɲoomaa tentu ka jayi, meŋ keta Yankuba Dabo ti. Yankuba Dabo, n lafita ali ye audio lamoyi, video ɲiŋ lamoyi, video be m bulu jaŋ. Ŋa video ɲiŋ play, ŋa naa ŋa diyaamu. Because hadamadiŋo, definitely speaking, n na duniyaa baloo kono, meŋ ɲanta ke la wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye meŋ loŋ moo to i ye a fo. Niŋ kuu boyita i naa i tooɲaa fo. Niŋ a tara kuu boyita a kaŋ, woto even anything nem tak, naa i kumoo fo meŋ mu tooɲaa ti. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, duniyaa baloo mu wo le ti. Yankuba, ŋa meŋ loŋ a to, n si naa ŋa a fo, niŋ ŋa a la audio, video ɲiŋ play. Chairman Yankuba Dabo, welcome back. N si a fo i ye abaraka baake. Chairman, diyaamoo ŋununu kaŋ, i ko i ɲanta fondinkee tomboŋ na miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka taa Nassau, a ɲanta ka taa council, puru a niŋ i ye dookuwo ke, ka dookuwo ɲiŋ sooneyandi puru ka fondinkee represent. Bari doolu ko moo miŋ ye a loŋ ko fondinkee jikita miŋ na puru i ye a tomboŋ, i niŋ a ye dookuwo ke. Doolu ko i maŋ lafi i niŋ a ye dookuwo ke. Bari doolu fanaŋ ye miŋ fo le ɲiŋ ko, i ko a siyo tambita wo le. Anduŋ luwaa le be kuwo kono, i ye a loŋ ko i be luwaa le sansa kaŋ. I se muŋ ne fo ɲiŋ? So, kumoo miŋ bi jee puru ka a seneyandi, foloo, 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 luwaa ye miŋ fo ko, you have to nominate a youth, a youth nominated to represent the youths. So youth, luwaa ko i ɲanta youth le tomboŋ na, a ye youtholu represent. Bari chairmanoo le ɲanta wo tombondiroo ke la. Fondinkewolu maŋ daameŋ understand. Itolu ko, itolu le ɲanta tombondiroo ke la, i ye a dii chairmanoo la. Wo nteŋ tooɲaa ti, wo maŋ tara luwaa ɲiŋ. Luwaa ko, youth ɲiŋ chairmanoo le ka a nominate puru a ye youthsolu represent. Itolu ye i faŋ bula dookuu le la miŋ maŋ ke i la dookuwo ti. Bari, nevertheless, kabiriŋ i ye a fee naŋ, i ko i be tombondiroo ke la puru ka a yitandi na kamma ko i ka fondinkewo tomboŋ miŋ be moo bee represent. Ŋa miŋ foloo fo i ye wo le mu ɲiŋ ti ko, ntelu be council kewo le siyaata. Bayiri niŋ i ye n na councilolu je, moolu ye mennu elect, a kara kiliŋo bee mu kewolu ti. N si a fo niŋ 100 mu, 75, sii dulaa 75 bee mu kewo le ti. N ko i ye saayiŋ, surtout fondinkee musoo wo te n na jee. Ŋa fondinkewolu soto jee le, fondinkee fula wo saba ɲoŋ bi jee le. Bari musoolu wolu te jee. So n naata miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye a kata, niŋ i be moo tomboŋ na, a be ke musoo ti. Miŋ ye a loŋ ko fondinkee musoo le mu, niŋ i ye wo ke, wo be diyaa la n ɲe le puru ka wo maarii tomboŋ. Kabiriŋ ŋa wo fo i ye, i maŋ wo kuwo danku, i taata i ye kewo fee naŋ miŋ ye a loŋ ko a sanjoo be sanji 14. Luwaa ko fondinkewo ɲiŋ bankoo kaŋ, sanji 15 le mu ka taa sanji 35. Nte maŋ itolu la kuwolu loŋ, bari ntolu la patiyo UDP, ntelu la executive o moolu bi jee nuŋ, miŋ ye a loŋ ko i sambita sanji 35. Suleiman Sawo député wo be wo le koto. Ate mu nuŋ fondinkewolu la ɲaatonkoolu ti n na patiyo la executive. Bari kabiriŋ ɲiŋ luwaa kutoo naata, patiyo ye a bee faliŋ. Saayiŋ, itolu fondinkewolu ko, itolu le West Coast fondinkewo bee represent. I ye a loŋ, itolu la fondin kafoo ɲiŋ ne too mu wo ti, because fondinkee jamaa le bi jee, niŋ i ye itolu jiibee ka a fo le itolu they are apolitical. I maŋ ke political group, i taata politique kuu to. Bari niŋ i taata politique party wo party to jee, ɲiŋ bankoo kaŋ, fondinkee groupolu bi jee le. Ntolu la UDP fondinkee groupoo bi jee le, itolu ko itolu mu West Coast fondinkee le ti, ɲiŋ noolu fanaŋ niŋ fondinkewolu le. Wolu ye i la recommendation o ke le, i ye wo dii n na, itolu ye i la recommendation o ke, i ye a dii n na. Ŋa miŋ fo i ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu lafita musoolu la. Kabiriŋ niŋ i maŋ wo kumoo danku, niŋ kewo naata, miŋ ye a loŋ ko a sanjoo faŋo tambita. N ko i ye ko saayiŋ kumoo banta, bayiri atolu ɲiŋ ne mu ali la best option o ti. Ntolu ŋa atolu batu how long now? Ntolu, we don't have time. We have to sponsor ɲiŋ nomination o ke, anduŋ ɲiŋ doŋolu ye moo doo fee naŋ, m be wo maarii taa la, itolu ko, itolu maŋ lafi ntolu ye miŋ tomboŋ because wo mu UDP le ti. Ɲiŋ ne keta waaliyo ti de, because ntolu ye miŋ recommend i ye, wo mu musoolu ti, fondinkewo le mu, anduŋ West Coast diŋo le mu, a be West Coast jaŋ. Ite ko i be wo bala la because wo mu UDP ti. Saayiŋ, i miira wo le baŋ? Chairmanoo miŋ ye a loŋ ko UDP le ye wo tomboŋ fo wo siita chairmaniyaa la. Wo si naa noo a ye laa moolu kaŋ ka UDP diŋolu bali ka palaasoo dii wolu la nomination o la. N te a ke la bii, n te a ke la saama. Moolu ye kartoo fayi ntolu le. Sanji 4 niŋ i naata, niŋ i maŋ lafi UDP la, i ye m bee bayi. Bari as long as ntolu be council, UDP la moolu, niŋ palaasoo naata, m be a kata la le palaasoo ɲiŋ mara, i si a je i fanaŋ ye dookuwo ke. Moo te n convince noo la ka UDP nkoolu bali, simply because i mu UDP nkoolu ti. N te wo ke la moo ye. So ŋa wo le fo i ye, i maŋ paree wo la, i be balandiŋ wo la, ɲiŋ kuwo taata a bee naata, a kuwo taata a bee naata, a taata a bee naata, fondinkewolu ko, itolu daata politique kuu to, i ye i daa duŋ politique o kono. Bayiri niŋ i daata politique o kono, ali ko, ali la dookuwo mu miŋ ti ka m maakoyi ŋa moo tomboŋ. Atolu ye moo tomboŋ miŋ ye a loŋ a maŋ qualify. Ntolu ŋa moo yitandi ali la, n ko a ye ɲiŋ moo doo bi jaŋ ne, saayiŋ m be wo le tomboŋ na, ali niŋ wo ye dookuwo ke, ali ko atolu niŋ wo te dookuwo ke la, because wo mu UDP le ti. Saayiŋ atolu mu muŋ fondinkee siifaalu le ti? Atolu maŋ tara fondinkewo bee ɲiŋ West Coast. I la lonkaŋo fannaa jumaa de, saayiŋ ite? No, ntolu ŋa n na tombondiroo ke le. Ntolu ŋa Binta Senghor le taa, Binsi. Kolu fo Binsi. Binta Senghor le mu, fondinkewo le mu, fondinkee musoo le mu, a sanjoo maŋ sanji 36 sii, sanji 35 sii, anduŋ ate le be UDP la patiyo la fondinkewolu ɲaatonkayaa kaŋ, a be i represent kaŋ. UDP West Coast na fondinkewolu ye ate le tomboŋ, and then we choose her. Thank you very much. Okay, thank you very much, Yankuba Dabo. A baraka baake. Janniŋ n ka tambi foloo rek, ŋa naa Malaika la kumakaŋ, la i la kumakaŋ kaŋ. Miŋ mu Bakary Kaburu Ɲoto, Jina Weliyo. A be yamaroo meŋ dii la Yankuba Dabo. Yoo, Yankuba Dabo. Niŋ i lafita i faŋ dahandi la, operation tek muta moolu kamma. Operation tek muta moolu kamma. Niŋ meŋ bala, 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 bala la, i ye ɲiŋo bondi, i ye smile domandiŋ doroŋ, i ye taa i la haajoo la, kana feŋ jaabi. I ye continuer i la dookuwo la. Doxal sa dox, bu leen faale, dañ lay tardel. Doxal sa dox rek nga dem, waaw. Bul gestu, dañ lay tardel. I daa be wo la kuu to de, ko operation tek muta i kamma. Operation tek muta i kamma, ntolu West Coast nkoolu. Hani meŋ ye Yankuba Dabo a yamfa ɲiŋ, hani niŋ a tara ko i ye a kenseŋo le bondi video to. Ntolu Yankuba Dabo. N si m bajoo taa ŋa a biti a kaŋ, ŋa comfort baa taa ŋa a biti a kaŋ, ŋa Amerika la wo jakiti kuluŋolu bee taa ŋa a biti a kaŋ, moo te Yankuba Dabo soofundi la ntolu ye, moo te ntolu ɲewundi la Yankuba Dabo la, ntolu ŋa Yankuba Dabo ke jee meŋ na, wo le mu a ye West Coast dookuu n ɲe. Hani nte meŋ ye a be Brikama, m maŋ niidi ka taa fo Yankuba la office ka a fo a ye i ɲanta ɲiŋ ne ke la, i ɲanta ɲiŋ ne ke la. Because kabiriŋ ŋa a je ŋa a loŋ ne ko a ye a ke kuwo loŋ ne, wo le n lafita nuŋ i ye a ke jee, Ala naata a ke i ye a tomboŋ, a naata naa win koteke. Yankuba, liggéeyal sa liggéey, te bañ leen a faale. Dañu lay tardel, bu leen gestu. Operation tek, wo muta i kamma. That's it. Finito. Okay. Thank you very much. Malaika Jina Welo, m be i kontoŋ na baake, a baraka baake, i la ɲiŋ advice la. Yoo. M baadiŋ Gambiyanolu, ɲiŋ ne mu Bakary Kaburu Ɲoto, Bakary Tarawele, Jina Weliyo, meŋ ye kumakaŋ laa Yankuba Dabo la kumakaŋ kaŋ. Yoo, bii de, m be kacaa la, jumaa le mu Yankuba Dabo ti. Nte ŋa Yankuba Dabo loŋ ɲaadii le, ŋa a loŋ waati jumaa le. Yankuba Dabo n ka a too moyi le, a meeta. Bari ŋa Yankuba Dabo loŋ jumaa le fee, wo le mu the late Tala, Ala maa neema niŋ kafoo ke a ye, Sirifu Sise. Ŋa Yankuba Dabo loŋ waati jumaa le, fo n na diyaamuta, 3 years old na kabiriŋ ŋa a kuwo start. N na first executive group o ɲiŋ, n be a kurukuru kaŋ waatoo meŋ na, n na safeeri foloo meŋ le ali ka a je. Niŋ ŋa n na safeerolu safeeri ke, n ka a kii Yankuba Dabo le ye ka a jiibee. Fo kuu ti jee meŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo la luwaa be ɲoo jamfaa la. A si a edit moolu ye, a ye a kii moolu ye. Yankuba Dabo. Aniŋ kee doo fanaŋ, wo fanaŋ mu lawyer le ti. A be international appointment la. The late Sirifu Sise, ate le ye wo loŋ. Nte wo daloo maŋ beŋ nuŋ wo teema baake. Bari Yankuba keta moo ti meŋ ye a loŋ ko personally n ka a kumandi le. Yankuba la record be n bulu jaŋ. Bii le mu n taata ŋa record ɲiŋ play. Nte niŋ ate Yankuba Dabo aniŋ Sirifu Sise be line o to. Waatoo meŋ na Yankuba Dabo pareeta pour ka taa Three Zone la, a ye kumakaŋ mennu fo n ye, n lafita wo kumakaŋ le fo la. N jusoo maŋ noo pour que audio ɲiŋ play publicly. Ali ye Sirifu Sise la kumakaŋ moyi. Bari Yankuba ko a bi taa waatoo meŋ na, a ko ŋa n na tiketoo saŋ ne, nte ka taa le. You know, n ko a ye okay, n niŋ Sirifu Sise. N ko a ye ko i bi naa waati jumaa le? A ye meŋ fo n ye, n be wo le fo la, Yankuba Dabo filantiŋ, Ala le mu n seedoo ti. Bari Yankuba Dabo fanaŋ si ke n seedoo ti. A la kumakaŋ n be wo le fo kaŋ ne teŋ. A ko n ye King, n ko a ye naamu. A ko n ye n ka taa le. A ko n ye n bi taa le. Adama Barrow a ye jii, woto i ye nte faa, woto i ye nte muta, i ye n soroŋ. Ɲiŋ kuma saboo, billahi, wallahi, tallahi, ŋa a laa a kaŋ. Kuu kali saba, a wo le fo n ye. A ko n ye n ka taa le, Adama Barrow ye jii, wo ye n faa, wo ye n muta. N ko a ye ko niŋ ali kiita la wo bee te ke la. Faaroo niŋ mutaroo de, wo te ke la. Maybe Adama Barrow, insha Allah, a be jii la le. N fanaŋ ŋa wo le laa a kaŋ. N ko niŋ ali kiita la, insha Allah. Yankuba Dabo mu kee wo le ti. Duŋ Yankuba Dabo, muŋ na naŋ, ali ye a je, ɲiŋ chairman election meŋ tambita, n maŋ diyaamu noo publicly. Kalee le ye a ke. Kalee meŋ ye a loŋ n te diyaamu la noo. Fannaa bee la, kabiriŋ luŋ meŋ na nte taata State House, President Adama Barrow, n kotooma, n fututa a ma. N niŋ a ye ɲoo kontoŋ, n diyaamuta, a ye a allowed, nte be America jaŋ, n diyaamuta. Moo meŋ bee be State House jee, wo luŋ, hall o kono i bee ye n lamoyi. Ŋa a hakee talaa, n naata daani. President Adama Barrow fintita, a be diyaamu la, a fanaŋ ye hakkoo tu moolu ye, a naata hakkoo tu bankoo bee, a naata kacaa, a ye moolu accept pour n niŋ a ye banku dookuwo ke. I ye a loŋ Gambia, a kuwo ka balafaa de. Bari waati doolu kumoo doo be keriŋ, niŋ i be a fo la rek, i jusoo kono ka faa baake le. Luŋ meŋ na wo keta, woto nte mu forodiŋo le ti. N faa foro, n baa foro. Duŋ ŋa foroyaa le loŋ. Billahi, wallahi, tallahi. President Adama Barrow te jamfa la n ti, a ye suutee n ti. Niŋ a jamfata n ti, n be suutee la a ti le. Niŋ n suuteta a la, a be jamfa la n ti le. Woto n be meŋ ko la wo le mu ɲiŋ ti ko, fo ŋa n na foroyaa timmandi. President Adama Barrow, niŋ moo te deŋ na a kuwo la Gambia bankoo kaŋ, billahi, wallahi, tallahi, pour ka a jamfaa. Niŋ moo te deŋ na a kuwo la pour ka kuu ke a la meŋ be a niyo kuyaa la. Niŋ moo te deŋ na pour ka a la mansayaa tiɲaa, koteke n na baloo kono, nte King Sport, n te moo laa la a kaŋ mansayaa ɲinoo niŋ a siita. N be kuma kaŋ ali ye jaŋ ne pour ali ye n lamoyi baake. Nte King Sport, President Adama Barrow, billahi, wallahi, tallahi, a moo te keriŋ Gambia bankoo kaŋ, a niŋ meŋ be contest la, ŋa taa ŋa i maarii faasaa. A moo te keriŋ. Niŋ a taata a be loo la mansayaa la. A moo te keriŋ. Hani n baa kiliŋ, faa kiliŋ bii, niŋ a loota, n be President Adama Barrow faasaa la. Nte King Sport, nte mu foroo le ti. Duŋ ŋa maloo soto fanaŋ. So kabiriŋ waatoo meŋ na, ŋa a fo moolu ye ko President Adama Barrow, n be a faasaa la le, niŋ Ala ye n so siimaa niŋ jaatakendeyaa la. Duŋ Ala ye a tambindi, a be loo contest the next election, n be ate le faasaa la. Nte King Sport. Bari n lafita meŋ fo la ali ye jaŋ, Yankuba Dabo. Niŋ i ye a je n maŋ kuu ke noo, ɲiŋ chairmanoo KMC, Banjul, West Coast, ɲiŋ dulaalu bee, n si diyaamu noo le, moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i be n heart le kono. Bari n taa, muŋ na n maŋ campaign ke noo? Daliiloolu bi jee. N te taa kuu ke la, meŋ be President Adama Barrow niyo koyindi la. Ko a ye a moyi ko Kingsford be moo la support kaŋ, a be n na kandidatoo fenke kaŋ, against kaŋ. N te a ke la. Bari ŋa meŋ fo wo le mu ko President Adama Barrow, n be wo le support kaŋ, n maŋ tara political party kono, n maŋ tara NPP kono. Duŋ fanaŋ, n fanaŋ te kuu le te ke la fanaŋ, niŋ a tara Adama Barrow loota nuŋ, then n be campaign ke la le. Bari kabiriŋ Adama Barrow maŋ loo, n te campaign ke noo la. Kaatu ate la moo le loota, a ye meŋ londi. Woto n be meŋ ke la wo le mu ti ko, Yankuba Dabo ŋa a kanu pour a ye ɲiŋ place soto. Wallahi, Ala be londaa la. Talib Bensouda ŋa a kanu pour a ye place soto. A be daameŋ, Ala be londaa la. So, bari muŋ ne keta, n te finti la ŋa campaign ke moo ye. Pour Adama Barrow, President Adama Barrow, a be miŋ ɲiniŋ kaŋ a ye a soto. N be pareeriŋ pour Talib Bensouda ye boyi wo dulaa to, KMC. Ɲiŋ kamma la President Adama Barrow la candidatoo si win jee. Niŋ a tara nuŋ n be a soto la nuŋ. A toni, Talib Bensouda boyi la nuŋ. Pour ɲiŋ kamma la Adama Barrow ɲaa si, a meŋ diyaata ate ye, n si wo ke, n lafita wo le la. Nte Kingsford. Niŋ a tara nuŋ n be a soto la nuŋ, Yankuba Dabo be boyi la le. Yankuba Dabo meŋ fele niŋ, a boyi la le. CDC le be win la. Pour ɲiŋ kamma la, President Adama Barrow lafita meŋ nuŋ, wo ye ke. Bari nte ŋa a loŋ ko Yankuba Dabo a deserve le pour ka ɲiŋ place soto. Duŋ ŋa a loŋ ko niŋ a keta jee, n na jeroo to, niŋ Yankuba Dabo keta jee, wo le be beteyaa la CDC jee ti, n na miiroo to, aniŋ n na jeroo to, nte Kingsford. Ali lamoyi jaŋ, n ka kumoo meŋ fo ali ye jaŋ, ali lamoyi jaŋ de. Niŋ Ala taa n be diyaamu kaŋ wo le la de. Bari, because of President Adama Barrow le ye a londi, a ke NPP candidatoo win jee, wo le diyaata n ye. Hani a tara ŋa a loŋ ko Yankuba Dabo, ŋa jikoo soto ko, niŋ a tarata wo dulaa to, ate le be dookuwo ke la CDC jee ti. Nte le ŋa jikoo soto, kaatu n maŋ CDC loŋ, bari Yankuba Dabo ŋa a loŋ ne. Yankuba Dabo ŋa a loŋ ne. Yankuba Dabo niŋ a ye dookuwo ke le, ŋa a loŋ ne moo miŋ mu a ti. Niŋ a be place meŋ to teŋ, ŋa a loŋ kati ko Yankuba Dabo te a la kudoo, a maŋ suula a la naafuloo la. The boy, ŋa a loŋ ne, he is not greedy. Yankuba Dabo, ŋa a loŋ ne, a maŋ suula a la naafuloo la. Duŋ tilimbalayaa te ke la wo dulaa to. Hani ŋa a loŋ ko ate le nte fee, ate le be jee muta la ka tambi CDC la. Bari, because of President Adama Barrow la kanoo, aniŋ ŋa tawoo meŋ taa a ye, n lafita Ceesay le ye gaɲe nuŋ jee, KMC, West Coast, nte Kingsford. Talib Bensouda is a brother. Wallahi ŋa a kanu baake. Duŋ ŋa ŋaniya pour a ye place ɲiŋ soto. N lafita Talib Bensouda ye tara place to. Ali lamoyi jaŋ de, n ka Mandinkaŋo fo ali ye. Bari, wallahi, ŋa a kanu Badjie ye gaɲe jee, pour Adama Barrow ɲaa ye fita, a ye jee mara. Ɲiŋ kamma la President Adama Barrow la mansayaa, pour ka a save noo, a ye kontaani, wo le ye a tinna n lafita a ye gaɲe. Bari nte ŋa a loŋ kati ko nte Kingsford, ŋa a loŋ niŋ Ala tiimaa ko, Badjie niŋ Talib Bensouda, Talib Bensouda be dookuwo ke la Badjie ti, nte Kingsford, ŋa wo le loŋ. N na miiriyaa to, ŋa wo le loŋ. Niŋ meŋ proof la wrong ka a je ko hani, i ye wo le miira. No problem. Wo le ko n na miiriyaa to, wo le mu tara n bulu nuŋ. Bari, n lafita Badjie ye gaɲe pour ɲiŋ kamma la Adama Barrow ye kontaani, aniŋ a ye sumayaa. N lafita wo le la. N baadiŋ Gambiyanolu, Yankuba Dabo, a deserve le wo dulaa to. Bari ali be Yankuba Dabo loŋ na le. Ali maŋ a loŋ foloo. Ali maŋ a loŋ na le. Yankuba Dabo be dookuwo ke la. Next election, niŋ Ala ye n so siimandi jaata kendeyaa la, Yankuba Dabo, niŋ a tara a contest wo dulaa to kotenke, a be jee win la le. Kaatu muŋ ne keta, a la dookuwo le be jee dii la a la. Ko Talib Bensouda, Talib Bensouda ye gaɲoo meŋ ke. Ali ye a miira muŋ ne keta? A maŋ ke ko UDP le ye Talib Bensouda gaɲindi de. Dammaŋ hani UDP ye a gaɲindi le. N te kili taa noo la UDP buloo kono. Kaatu wo be ke la kuu ti ko, maybe n be patiyo dooyaa kaŋ ne. Hani. Bari Talib Bensouda moolu ye kartoo faa a ye, kaatu muŋ ne keta, a la kati kuwo meŋ i ye a je, a la keeɲaa, wo le ye kartoo faa a ye. Nte kata fo meŋ na sii la, N na musoolu diyaamuta. N ko ali, n ko ali be ɲaadii le? I ko n ɲe muŋ ne keta? N ko i ko ali la karta fayoo. Ali taa kisi cell boxoo kono. I ye muŋ ne fo n ɲe? N niŋ i kaccaata. I ko n ɲe ko bari, haa, Talibensoo le video ɲiŋ. Fo i fanaŋ maŋ a kii moolu ye? N ko nte ŋa a kii ali ye de. I ko n ɲe no, nte be a fayi la Talibensoo le. N ko ok, no problem. Wo mu political ti. Talibensoo is a brother. Bari niŋ ŋa a tara n be a soto la i ye nuŋ, n be a fo la i ye a kisi cell boxoo kono. Yes, nte ka i support. Bari kabiriŋ i ko Talibensoo le video, nte ŋa a kii i ye. N ko i ye haa. I ko n ɲe, hani, ate mu ite le candidat ti. Kaatu muŋ ne keta, i ye meŋ je, a ye kumakaŋ meŋ fo, wo le naŋ. Bari wo niŋ President Adama Barrow maŋ ke kiliŋ ti de. President Adama Barrow, Gambia bii, a niŋ moo wo moo compete, billahi wallahi taala, n na family bee be a fayi la ate le ye. Nte ka i support. I'll be a dictator. N na family bee kartoo fayi President Adama Barrow. Fo niŋ a tara mennu maŋ n na kumakaŋ moyi. Bari n na musoolu niŋ diŋolu be a ke la le. Family warata le. N baariŋ musoolu be jee le. N doomaaɲolu be jee le. N kotomaaɲolu be jee le. N benkeɲolu be jee le. N baariŋolu be jee le. Bari nte la musoo niŋ diŋolu be a fayi la le. Duŋ fanaŋ n be wolu fanaŋ, n be a tara la ŋa wolu fanaŋ encourage. Hani n na friendsolu, President Adama Barrow ye kartoo fayi la wo le ye. Kaatu nte be naa karta, n be naa bankoo kanu la le, n so siimaŋ jaatakendeyaa la. Bari n be meŋ fo la jaŋ, Yankuba Dabo, ŋa diyaŋolu moyi le. I be sabaroo taa la. Wallahi Yankuba, tii le be i bala. Tiyo meŋ ye a loŋ ko mansa tiyo lemu. Yankuba Dabo, tiyo meŋ be i bala mansa tiyo lemu. Bari moo bee buka tiyo je. Hani, moo bee buka tiyo je. I be nendiroolu soto la, i be kajafiroolu soto la, i be keloolu soto la. Bari i fayi kooma. Kana i kooma fele. Taa ɲaato, ɲaato dammaŋ. Bari Yankuba, i ye a loŋ ne. 3 years on, nte ŋa keloo meŋ soto, i ye a loŋ ne. Keloolu miŋ a fannaa bee la, Yankuba Dabo. Keloo miŋ a fannaa bee la. Bari, just continue, go. Taa, taa. N be i faasaa la, n be i support la. Fo janniŋ i be i miira la ka i kuŋ taki President Adama Barrow la. Wo kayi n be bo la i kaŋ. Wallahi, billahi, tallahi. N si meŋ Gambia ŋa taki ɲoo la, ŋa kampeɲoo ke. N ko i ko ɲiŋ siiraŋo wo nteŋ. Naata i ye i kuŋ taki President Adama Barrow la. Haa. Ala be londaa la. Bari, n be a fo la i ko, I really love you. Duŋ ŋa a loŋ ko katitalaa le mu i ti. Duŋ I trust you very well. N laata i la baake le, Yankuba Dabo. I be dookuwo ke la, dookuulaa le mu i ti. Definitely speaking, dookuulaa le mu i ti. Definitely, i be West Coast nkoolu ɲaa fita la le. Yankuba Dabo, n laata wo la le. N laata a la le kaatu ŋa i loŋ ne. Bari n be meŋ fo la i ye de, continue. I be meŋ to a ke. Yankuba Dabo, ŋa i la diyaamoo moyi. Niŋ i ye a naŋ n diyaamuta, i ko, Yankuba Dabo, i ye diyaamoo ke ko i be UDP nkoolu taa la dookuwo la. Yankuba, n be meŋ fo la i ye, niŋ i maŋ lafi i ye dampaŋ kati, i ye i siŋo kati, i ye i buloo kuntu, i ye i ɲaalu teyi. UDP nkoolu dammaŋ, niŋ i ko i ye palaasoo dii i ye, a dii UDP nkoolu dammaŋ na, meŋ ye a loŋ ko i laata i la, dookuulaa le mu i ti, i ye i kanu. A maŋ ke UDP nkoolu fanaŋ bee ti de. UDP nkoolu meŋ ye a loŋ ko i ye i kanu, a dii wolu la. I kafuɲoolu mennu be UDP, i laata moo mennu la, dookuwo dii wolu dammaŋ na. Kana a dii NPP nka diŋ kiliŋ na. Kana a dii APRC diŋ kiliŋ na. Kana a dii GDC nka diŋ kiliŋ na. Dookuwo niŋ i be a dii la, a dii UDP nkoolu dammaŋ na. Niŋ a tara itelu ɲanta dookuwo dii la, kana a dii moo la UDP nkoolu koolaa. Billahi wallahi, n be advice wala. Moolu bulu be meŋ fo la i ye a fo. Bari dookuwo dii moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le bataata ali la partiyo kono, wolu le bataata i la kampeɲoo la, wolu le mu i niŋ i be kuu kiliŋ kunna. Duŋ wolu le mu i ye ŋaniyoo soto i ye, i ye i suutee le, dookuwolu dii i la. Niŋ dookuwolu bundaa yeleta jee. Kana a dii moo la, meŋ bota political party doo kono. NPP nkoolu kana dookuu kiliŋ dii i la. Nte le be a fo la i ye, nte ka i support. Ɲaatonka wo ɲaatonka duniyaa kono, i ye a je a ɲaatonkoo, a meeta a la palaasoo to, a ye ɲaato soto. A balalamoolu, a ka wolu le katandi a bala. Tak, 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 tak. A diŋolu, a la musoolu, a baadiŋolu, a la musoo baadiŋolu. Close family, close relatives, a ka wolu le katandi a bala. A la kabiiloolu. A ye mee. Muammar Gaddafi, niŋ i ye a je a meeta Libya. A baadiŋolu, close. A diŋo, armyolu bee la general, wolu diŋo. The whole army in Libya, ate mu general ti. Feŋ bee, mennu ka kidoolu muta, armory niŋ i la jet fighter niŋ feŋolu bee muta, a diŋo ka caaboo dii i la. A diŋo mennu loŋ, a la friendsolu, a laata moo mennu la, a ye baadiŋolu, i ka wolu le ke jee. Duniyaa ka taama teŋ ne. Duniyaa bee kono. Mansa wo mansa i ye a moyi, i ka a la mansayaa meeta. Hani President Jammeh, a be bankoo meŋ kaŋ. A bankoo meŋ kaŋ bii, Guinée Équatoriale. I la president, taa history ɲininkaa, a la family le be place baalu bee to bankoo kaŋ. Yaya Jammeh, the same thing. A be wo le tutu kaŋ. A munta rek. Naata nuŋ, Yaya Jammeh tambita nuŋ, wo last election. Game over. M be kiliŋ ne soto Gambia nuŋ. Moo kana i neŋ de, Yankuba, moo kana i neŋ de. I baadiŋolu ki jee. I UDP nkoolu ki jee palaasoo to. Kaatu m maŋ a fo niŋ meŋ maŋ karaŋ, m maŋ a fo niŋ meŋ te palaasoo samba la, i ye a ki jee de. Wo be sympathize la le. Bari karannaalu ki jee, UDP nkoolu te baŋ na, karannaalu te baŋ na jee. I bee ki palaasoo to. Nte King Support le ye a fo i ye. Keloo siita de. Keloo ŋunu, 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 ŋana, ŋana, ŋana. N na keebaa ye meŋ fo. Bak dina wilo malaiko, a la kumakaŋo miŋ ti. Keloolu kumaaseta le. Keloolu kumaaseta le, Yankuba. Keloolu kumaaseta le. Keloolu mennu kumaaseta, ŋa a loŋ ne muŋ ne wo keloolu kumaaseta. Bari i ɲaa, kana i kooma fele faŋ. Billahi wala kana i kooma fele. I be taa ɲaameŋ, taa. Wallahi, Yankuba, niŋ i be loŋ tooɲaa le kaŋ, Ala ye keloo ke. Ala be gaɲindi la next election. Bari m be a fo la i ye, mansatiyo be i bala de. Mansatiyo be i bala. Kana soŋ moo ye a tiyo wutu. A be lameŋ fanaŋ, kana soŋ moo ɲaa ye a je. Kaatu niŋ i ye a je i be a wutu la le. Haa, nte King Support le ye a fo i ye. Gambia bankoo be meŋ waliŋ kaŋ, ŋa a loŋ ne. Yankuba, i mu meŋ ti, nte King Support ye a loŋ ne. Nte niŋ i buka diyaamu baake de. Ŋa a miira last year le mu baŋ, m maŋ a loŋ. Ŋa i call, n diyaamuta. Ŋa faamoo bondi. Bari nte niŋ i buka diyaamu baake de. Duŋ buka i call. Duŋ i fanaŋ buka n call. Bari hadamadiŋo mu meŋ ti, a diyaa la. N ke diyaamu n ko, mennu be tubaabu tuu, i ye passeport soto, i ye kadoolu soto jee. I kana naa Gambia, i niŋ moolu ka ɲoŋ saba palaasolu la. Hani, m buka soŋ wo la. Bari Yankuba Dabo, ite maŋ ke wo ti de. I ye i niyo le laa Gambia bankoo ye. Nte ŋa a fo le n na audio kono. Ite ye i niyo le laa Gambia bankoo ye. 3 years na, i ko i be faa la le. I ye a je Adama Barrow jii, woto i ye faa, woto i ye soroŋ. I naata i soroŋ ne. Kari kiliŋ i be soroŋ ne. Wo koolaa i be siiriŋ Gambia, i la kayitoolu mutata. So you deserve pour i ye palaasoo meŋ soto, i ye a soto. I foota kodoo meŋ na, a siyaata. So wo le naŋ i la kumoo, niŋ m be diyaamu la waati doolu, n ke dokondiŋ fayi. Bari tooɲaa, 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 mennu ye a loŋ ko i be palaasoo to Gambia bankoo kaŋ, tubaabu tuu, ntelu mennu be diyaamu kaŋ, nte King Support, America la kayitoo be n buloo kono. M maŋ ɲaŋ naa la Gambia bankoo kaŋ ko m be President Adama Barrow faasaa la, ŋa a faasaa, ŋa naa sii ko, ŋa a expect ko President Adama Barrow ɲanta ke la palaasoo to Gambia. Woto m maŋ tiliŋ Gambia diŋolu ye. Yankuba, niŋ m be wo kumoo fo kaŋ, i daa ti jee pour i ye wo loŋ jee. Ŋa a loŋ ne i ye dookuwo meŋ ke Gambia ye. Ŋa a loŋ sacrifice Gambia ye ɲaameŋ. Niŋ moolu maŋ a loŋ, nte King Support ye a loŋ ne. Yankuba, n si diyaamu noo, n si n na kumoolu fo jaŋ. Wo doolu be tambita niŋ i teema, niŋ ŋa wo doolu kii faŋ, niŋ i faŋ a moyi i be jeli la le. Ke kendoo le mu i ti. Ke kendoo le mu i ti, kewo la kewo le mu i ti. Yankuba Dabo, ŋa a loŋ ne. Mennu maŋ a loŋ, i maŋ a loŋ. Bari nte King Support ye a loŋ ne. Nte ɲaa la moto julle la de. Niŋ a tara a maŋ ke President Adama Barrow ti, billahi Yankuba Dabo, hani UDP ye i tambindi, m be bula i nooma, nte King Support. Haa. Bari President Adama Barrow, a munta nte mu ɲaaninkoo le ti. Ntelu ɲaaninkoolu, ntelu ɲaaninkoolu, niŋ ŋa meŋ muta, n ka a muta le. Yes. Ɲaaninkayaa le mu. Duŋ a be ɲeeloo le kono. Faa karoo la, baa karoo la, a be ɲeeloo le kono. So woto n te a noo la. President Adama Barrow, n te a tu noo la a jawolu bulu. A maŋ possible. Wallahi billahi wala a maŋ possible. A moo te keriŋ Gambia bankoo kaŋ, Gambia bee, kuŋ naa kuŋ. Moo te keriŋ meŋ naa be loo la banku, next election, ŋa bula i maarii nooma. Never. Ali be a je la le. I will come and spend my money. N na kodoo m be wo le spend la. Niŋ ali ye n deema, ali ye n choisir, ali n na motoo m be wo le borondi la. Moolu ɲaa ye n je. Every platform a be looriŋ jee, ali be n je la jee le. Niŋ ali ye n deema, inshallah. Niŋ simandiŋ jaata kendeyaa be keriŋ. Yaa, diyaamoo siyaata. Bari ŋaniyoo le mu kuu ti. A keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, a koleyaata ɲaa wo ɲaa ɲaama, hani Gambia bee le ye bo a to, nte m bo noo la a to. Nte King Support. Hani Gambia bee le ye bo a to, nte m bo la a to. Billahi wala duŋ m maŋ sula place la. M be a ke la le wo koolaa ŋa naa sayi America jaŋ. M maŋ sula place la bari ko ate faŋ, ate miira faŋ pour que m maŋ sula la. Nte ka meŋ soto jaŋ, n te wo soto noo la Gambia. Niŋ ŋa wo soto Gambia, woto ŋa suɲaaroo le ke. N ka meŋ soto America, niŋ ŋa taata Gambia, n siita Gambia dookuwo la, woto m be suɲaaroo le ke la ŋa a soto. Bari n te a soto noo la jee, a maŋ possible. N te a soto noo la jee. So Yankuba Dabo, m be a fo la i ye ko, Keep it up. Kana i kuma fele. Yankuba Dabo, ŋa ke kende baa je nooma. N kontanta. Sirifo Sonko. Sirifo Sonko. Gambiya diŋolu meŋ ye a loŋ. Aniŋ Matar Cissé. Matar Cissé, Gambiya diŋolu maŋ ɲiŋ loŋ. Matar Cissé, Sirifo Sonko. 3 years na. Ndeysaan. Niŋ ŋa miira, miiroo ka jamfa. Matar niŋ Sirifo Sonko ye n call. I ko, King, n ko naam. I ko ɲiŋ ŋa luŋ meŋ muta n kana bondi a kaŋ. Billahi wallahi tallahi. Ŋa luŋ meŋ muta n kana bondi a kaŋ. N ko ɲaadii, i ye a fo n ye, nte be funuŋ na jaŋ. Sirifo aniŋ Matar. Bari kuwo meŋ keta, a keta rek. Bari n ko, n be a fo la le rek, hani n maŋ jamfa baake. Niŋ a tara n bulata nuŋ, Sirifo Sonko aniŋ Matar Cissé la kumoo nooma nuŋ, 3 years na nuŋ, de nuŋ, Adama Barrow is history now. Billahi wallahi tallahi. Bari muŋ ne keta? Nte maŋ kaŋ soto. Haa, n maŋ kaŋ soto. So kaŋ be moo le bulu mennu semboo warata nte ti. Bari nte too fintita. N fanaŋ kenta wolu kooma le. So, wolu ye a je ko, luŋ ɲanta faliŋ na le. N maŋ kuu noo jee. Bari wo luŋ, wo luŋ, wo luŋ, Sirifo Sonko niŋ Ala ye a kumandi, kulloo meeting doo le keta, nte ŋa a call, n ko a ye taa jee, meeting be keeriŋ. Sirifo be ɲiŋ audio moyi la le. N ko a ye Matar kuma la le, taa jee. Allahu akbar. Bari Ala ye meŋ loŋ a wasata. Wo le ye a tinna 3 years na, tarik baa le be 3 years na kono. Bari Ala ye meŋ loŋ a wasata. Ŋa daa wo to. Sirifo, Yankuba. Sirifo Sonko be i nooma kodi. Wallahi, n kontanta. Ali ɲoo muta. Ali la patiyoo ɲiŋ, ali ye a muta. A munta a faŋ ye a fo ɲaameŋ. Ŋa a la audio dii ma, a be diyaamu kaŋ. I niŋ Honorable Ousainou Darboe la kuwo to. N kontanta baake. Bari ali ɲoo muta de. Kee kende baa le be i nooma. Kewo meŋ ko a te i jamfa la. Billahi wallahi tallahi. Kewo meŋ ko niŋ i be i faa la, niŋ i be kesoo fele la naŋ, a be kunu la i niŋ kesoo teema. A niyo bo. Wo le mu Sirifo Sonko ti. Bayo, Sirifo, ŋa a loŋ ne. Kee kende baa le mu. N niŋ a ka kuu ɲumaa le kacaa. Kulloo te keeriŋ n niŋ a maŋ meŋ ke 3 years na waatoo la. Aniŋ a semboo warata baake. Yaa, politikoo le mu rek. Politikoo le mu. Bari ali ɲanta a moyi la, a be n na audio, a be n jaabi la. Ali ɲanta a moyi la. Ali ɲanta a moyi la, n be a jaabi la. Ali ɲanta a moyi la. Duŋ UDP la diyaamulaa le mu a ti. Hani a be kaŋ fo la, a te soŋ na ŋa a moyi. Hani m be kaŋ fo la, n te soŋ na a moyi. Ɲiŋ ne be n teema. Yoo, again, President Adama Barrow, Yankuba Dabo mu i doomaa le ti, ite siyaata a ti. Bari i ye a je a ye meŋ fo. A be action meŋ taa kaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. President Adama Barrow, n kotooma m be dandira la meŋ na, m be meŋ fo la jaŋ. Kaatu niŋ i ko niŋ m be dandira la, moolu ka a miira ko dooyaa kuu le mu. Bari m be hakkiloo bula la meŋ na. A kata baake, i ye moolu katandi i la mennu ye i kanu. President Adama Barrow. President Adama Barrow, i la dookuu, i ye moolu mennu taa dookuwo la, jamaa bi jee meŋ i maŋ lafi i la. I bayi. President Adama Barrow, moolu be i la dookuwo la, i maŋ lafi i la, i bayi. Moolu be dookuwo ke, mennu ye i kanu, i karanta le. Doolu bi jee faŋ wolu le karanta wo moolu ti. I ye i tu dookuwo la tu, i bayi. Political party moo doolu mennu mu i ti. Hani UDP nkoolu mennu bi jee. Niŋ i ye i suutee ko UDP nkoolu i be undermine kaŋ, i bayi. President Adama Barrow, n ka meŋ fo i ye teŋ de. I bayi. NPP nkoolu taa, mennu be faa ke, mennu ye i loŋ, mennu ye i suutee, i be siiriŋ suwo kono i maŋ dookuwo soto, i taa. Dindiŋ jelu je university. NPP nka diŋolu, a te baŋ na. Moolu taa dookuwo la. Moolu taa dookuwo la. N ko, mennu ye i kanu i taa dookuwo la. Mansa wo mansa niŋ i ye a je a meeta palaasoo to, mennu ye a kanu, aniŋ mennu ye a kanu a ye ko le taa. Opposition i ka i taa le, bari niŋ opposition meŋ jiibee, a ko a be kuu doo ke la, a bayi. Kaatu i taa bee ke noo la NPP ti. Bari niŋ i ye a loŋ ko, ɲiŋ opposition party le meeta, meŋ ye a loŋ ko, itelu mu problem ti bankoo kaŋ. Kana i la moolu taa. Nte King Sippo le ye a fo. Kana i la moolu taa de. Kana i la moolu taa. Kaatuŋ i la moolu, i maŋ lafi i la. Wolu be lafi la puru i ye i taa le. Puru i ye boyi, wo le mu i la problem ti. Ke kuu je meŋ be i la karoo la, meŋ ye a loŋ ko luŋ wo luŋ, hani i be la, niŋ i be State House, hani luŋ wo luŋ information i be a dii kaŋ moolu la outside. I ye a loŋ, i maŋ a loŋ, i be a dii kaŋ moolu la le. Nte ne nt'a fo la i ye de. Nte Kisbo ne nt'a fo la i ye. Bari moolu be State House meŋ ye a loŋ ko every time, billahi wallahi, ŋa n kali Ala la, Ala meŋ ye saŋ niŋ bankoo daa. Hani niŋ i siita buŋ kono, i ko n ye ko Tunkara ŋa i daani, Amadu Toffo, nt'a fo la i ye. N maŋ ke moo ti. Nte la sources, n nenta wo fo la moo ye. Duŋ niŋ ŋa a loŋ ko i ye n bataandi wo la faŋ, a be ke la ko n ye i kuyaa. N nenta wo fo la i ye. Bari ŋa a loŋ ko niŋ wo le n je, i be a loŋ na ko, wo le mu, haa, wo le mu, a banta. N niŋ i be ɲoo jiibee la teŋ, a banta. Bari n niŋ i be tabi la ɲoo la. N nenta a fo la i ye puru i ye wolu bondi i bala, State House kono. Bari i be fariŋ jee tep. Wo moo doolu be keeriŋ, wolu ye a miira nuŋ treason be succeed la le. Wo doolu be keeriŋ, wolu ye kaŋ dii ntelu la le. Kuu jumaa le tambita de? Kuu jumaa le tambita dulaalu to, dulaalu to, dulaalu to? Bari hani service manoolu doolu, a maŋ possible ŋa a fo i ye. Bari hani service sistemoo kono. Bari doolu be keeriŋ, wolu maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i la maaɲaa siyaata. Kaatu i maŋ lafi i la tooɲaa, bari i buka diyaamu moo ye puru ka i tiɲaa moo ye. Duŋ i be i la dookuwo ke kaŋ ne. Wolu bula jee. Bari doolu be keeriŋ, wolu be i undermine kaŋ ne. Kende, kende ko. Wolu bii, bii, niŋ a ko kutu, wolu le be i siidi la. I faŋo be surprise. Bari jee, bari ke. Waatoo doo i jawu baa le mu wo ti. Bari niŋ nte kata i la, niŋ n naata Gambia, wo moo doolu faŋ niŋ i maŋ i keekuŋ, niŋ i ye crossiroo ke keeɲaa, i be a loŋ na ko definitely Kisbo be moo meŋ le ma, wo le mu ɲinnu ti. You know, bari a maŋ possible ŋa a fo i ye. A maŋ possible. Bari n be meŋ fo la i ye wo le mu ti ko, be very careful, President Adama Barrow. I bala moolu, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ lafi i la, mennu be faa kaŋ i nooma, i be Gambia to baŋ na. Palaasolu dii i la. Palaasolu dii i la. Palaasolu dii i la. I ko meŋ keri, keri, keri. Palaasolu dii i la. Bari ka moo bondi naŋ dulaa to meŋ ye a loŋ ko moo maŋ a loŋ politikoo faŋ kono, moo maŋ a loŋ kuu kono, i ye a ke palaasoo to. Nte maŋ a loŋ i ka wo moo siyaalu bondi naŋ mintoo le. Nte maŋ a loŋ faŋ. N maŋ a loŋ i ka i bondi naŋ mintoo le. Anyway, ŋa ɲiŋ ke le, Yankuba Dabo, puru ka a fo ali ye jumaa le mu Yankuba Dabo ti. Kaatu Yankuba Dabo, ŋa a loŋ ko keloo be a kaŋ naŋ. Keloo be a kaŋ naŋ. Bari keloo kele naata, i be a win na le. Nte Kisbo le ye a fo i ye. Haa. Luŋ be sii la, n be a saŋ kaŋ na le. Thank you very much. Ali la baari, Kisbo once again. Yo, assalamu alaikum, West Coast Region Regional Executive, Senior Executive le mu, Executive le mu butuwo. Yo, ŋa ali bee kontoŋ. Ali toolaa niŋ ali kontoŋ ɲiŋ ma. Moo-wo-moo be forumoo kono, ŋa a bee kontoŋ. Kunuŋ meŋ keta nak, n faŋo le be a sayiŋ kaŋ na janniŋ moo be a fo la. N be a fo la moolu bee, aniŋ West Coast ɲaatonkoolu bee. Exactly, n na deputylu KKB Barrow aniŋ Alhaji S Dabo, West Coast alifaalu. N be diyaamu la ali bee le ye. Anduŋ n be naa meŋ fo la teŋ, ŋa a miin le, a be n to le. Anduŋ ŋa a miira hani n maŋ a fo moo ye faŋ ko niŋ n lafita meŋ ke la, n be a ke la le. Moo bee ɲanta wo loŋ na le ko niŋ n lafita meŋ ke la, n be wo ke la le. N ka moo buuɲaa baake, exactly niŋ i ko i mu UDP nkoo ti. N ka i buuɲaa baake, UDP alifaalu, n ka i buuɲaa baake. N ka moo feeyaa nak, bari n ka moo buuɲaa baake le. N ka i la buuɲaa niŋ i la respectoo niŋ i la juubee le dii i la. A maŋ naa daŋ wo la faŋ niŋ i mu UDP nkoo ti, bari ŋa a je ko i lafita Ousainou Darboe le. Ousainou Darboe la kanoo bee to, n ka i buuɲaa le, ŋa i horoma. Ŋa buuɲaa siifaa bee dii i la. Bari n lafita ali ye ali la chairmanoo Yankuba Darboe, ali ye a warn kendeke. N maŋ a fo moo kote la karoo la de. Bari nte Fat Konta la karoo la, ali ye a warn kendeke. Because niŋ ali maŋ a warn, ali maŋ diyaamu a ye, very soon n be kuu ke la a la. N be kuu ke la a la. Gambia be sii la le, i be a fo la. A te daŋ na Gambia la de. Bari hani meŋ maŋ tara Gambia kono, i be a kalamuta la le, i be a loŋ na ko Fat Konta niŋ Yankuba Darboe la korisata ɲoo la. Yankuba Darboe a ye meŋ choose to be, moo mundiŋ si a choose noo le. Ka kulubaliyaa moolu kaŋ, ka fanjankala moolu kaŋ. Moo mundiŋ si a choose be noo le. Saka palaasoo meŋ be ate buloo kono, moolu ye na palaasoo meŋ dii ate la. 'Cause ate maŋ wo palaasoo dii noo a faŋo la. Moolu le ye a dii a la. So moolu mennu ye wo dii i la, niŋ i ko i te wolu respect la, i be a choose la le miŋ diyaata i be tara la wolu kaŋ wo le ɲaama. Wo moo kiliŋolu fanaŋ si a choose noo le i lafita meŋ na i ye wo ke. Ite fanaŋ te feŋ noo la wo to. Nte ka moo buuɲaa baake. Bari ali diyaamu Yankuba ye, a diyaamu ɲaa faliŋ. A dammaa maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko meŋ diyaata a ye, a si wo le fo noo moolu ye. Ali diyaamu a ye. Kunuŋ meeting dulaa a ye meŋ ke jee, a maŋ beteyaa at all. A maŋ ke respect ti. Ɲaatonkaŋ maaɲaŋ teŋ. Moo kende maaɲaŋ ti. Nte le ŋa a fo, nte Fat Konta. Anduŋ nte danna la ɲiŋ forumoo kono de. Kunuŋ ŋa Ibrahima Diba call le, ŋa a fo a ye. Saama somandaa niŋ fanoo keta, m be taa Ousainou Darboe yaa, a ye a warn. Because nte pareeta le, n duŋ moo te m break noo la kotenke. M be a fo la le puru Alhaji S Darboe niŋ KKB Barrow i si a moyi. Ɲaatonkoolu, Ara Demba ɲolaalu si a moyi. West Coast a kana moo kumpa. Moo wo moo diŋ niŋ a be ke la luŋ meŋ na, niŋ a keta luŋo meŋ na, i si a fo, n duŋ Fat Konta ye ɲiŋ fo ɲiŋ forumoo kono de. Nte te a taa la de. Nte, number one, n te a taa la. Because niŋ m maŋ taa Yankuba la kampeeɲoo attend, nte mu dookuulaa le ti. Diŋ fula le be nte buloo kono. Nte mu single mother le ti. Nte ka taa dookuwo le la, n ka n diŋolu le soroka. Niŋ m maŋ taa noo Yankuba la kampeeɲoo attend, bari Yankuba la kampeeɲ kuwo ye a tinna la, nte tarata banta fo suutoo, talaŋ 1 suutoo, janniŋ m be duŋ na n na buŋ kono. Luŋo meŋ na i ye Yankuba call, i ko a ye ko T-shirtoo maŋ soto hani biroo to. T-shirt kiliŋ ti jee moo, Yankuba ye meŋ print ka a samba UDP. Ko ɲiŋ ne mu n na T-shirtoo ti, n naata le puru kampeeɲoo. T-shirt kiliŋ ti jee a ye meŋ print. Ɲiŋ biroo moolu meŋ a be juturii la, wo biroo moolu le wulita, i taata fund ɲiniŋ, ka T-shirtoolu print, ka a dii secretary la, ka a dii moo kiliŋ kiliŋolu la. Yankuba Darboe lafita i ye wo loŋ ko, wo luŋ suutoo, nte tuloo dunta wo la luŋ meŋ na, m be wo biroo, m be siiriŋ biroo to. Wo around 5 o'clock. Biroo 5 o'clock la wulita, ŋa moolu wali i la suwolu kono. Ŋa moolu mennu loŋ, moo kendoolu mennu loŋ, n jikita mennu la. Wo luŋ 11,000 dalasi suutoo, ŋa wo le bondi naŋ ŋa a naati wo biroo to. Wo T-shirtoolu meŋ diita wo secretary, ma, wo securityolu la, aniŋ moo kiliŋ kiliŋolu, wo printita wo kodoo le to. M maŋ taa noo kampeeɲoo attend. Bari sembe kuwo, ŋa feŋ wo feŋ dii noo n feere kuwo to, n ka wo ke le. 'Cause m bota West Coast le. Anduŋ n na karte kese saboo meŋ be n na buŋo kono, 4 o'clock suutoo, ŋa motoo luwaasi le 475 dalasi. A ye n samba Busumbaa la, a ye n jindi jee, n niŋ n diŋolu. N siita jee biriŋ 4 fo fanoo keta 8 o'clock, ŋa karteo fayi, ntelu le foloo ye karte kesoo jolo i la boxoo kono. Woto niŋ m maŋ taa kampeeɲoo, m maŋ taa Yaayi nooma kampeeɲoo la. Mennu taata Yaayi nooma kampeeɲoo la, i ye meŋ ke, ŋa wo le ke. Ite nte ɲakka respect la wo kaŋ de. Ite nte dooyaa la a kaŋ. A te possible la, a te ke la. Niŋ m maŋ siyaa i ti, i maŋ siyaa nte ti. Niŋ nte maŋ siyaa ite ti, ite maŋ siyaa nte ti. Niŋ i maŋ nte buuɲaa noo, i maŋ respect noo, niŋ i daa yeleta kotenke, i ye nte, i ko i be nte malundi la le. Nte daŋ ne i malundi la moolu kono de. M be i malundi la duniyaa le kono, fo moo bee ye a loŋ ko ite mu meŋ ti. I ye a loŋ moolu be wuuri kaŋ ne Yankuba Darboe. Juloo maŋ naa tuluŋ na. I maŋ i kotoo loŋ, i siita ɲaameŋ. I maŋ i loŋ, i niŋ melu be siiriŋ ɲaameŋ. UDP mu kulloo patiyoo le ti. N ka ɲoo faa konoto le, n ka dimbaa mala konoto, n ka n dee a kaŋ. UDP mu wo le ti. Niŋ i lafita moolu ye i tenkereŋ, i lafita moolu ye i tenkereŋ, i lafita nte Fat Konta ɲiŋ naŋo a ye i tenkereŋ, very soon moolu be i loŋ na i mu meŋ ti. Ali a diyaamundi, ali ye a warn. Yankuba maŋ a diyaamu ɲaa loŋ. A maŋ a loŋ a ka diyaamu moo le ɲaameŋ. A maŋ a loŋ a ka diyaamu kafoo kono ɲaa. Nte maŋ a loŋ fo ɲiŋ lafita farti la biriŋ saayiŋ. Ɲiŋ maŋ lafi moo respect la, muŋ ne mu? Ŋa ɲiŋ fo ali ye le, n ko ali be ɲiŋ tomboŋ na, bari respect waatoo dii la moo la UDP kono. Bari nak, niŋ i be a ke la, moolu tomboŋ i be a ke la meŋ la de. Nte jooyee, because nte ŋa i jooyee le. Nte ŋa i suutee juuna le, wo le ye a tinna hani i la kampeeɲoo, woto i ka meŋ fo. Batu ŋa a fo i ye bii a ye seneyaa i ma, ŋa i suutee juuna le. Ko, ɲiŋ moo siifaa le mu i ti, wo le ye a tinna i la kampeeɲoo n maŋ a attend. N sita ŋa n na kartoo dii la UDP le ye i tomboŋ. N duŋ nte la UDP diyaa nte a faliŋ na feŋ na, n na baluwo kono. N bi taa le fo ŋa faa, n te a faliŋ na hani feŋ na. Janniŋ ite bi naa UDP, i ye nte tara UDP le. I ye n tara le n be kotto kotto la UDP. So ite la taroo naa UDP, aniŋ i ye palaasoo dii la, wo te a tinna nte ŋa UDP bula. Anduŋ secondly, let me tell you one thing. Mennu bee be doko doko la i bala palaasi ɲiniŋ kuwo la, i si taa fo i be wo palaasoo to, ite nte siŋo je la hani wo dulaa to. I si taa fo i be wo palaasoo to, ite nte siŋo je la Brikama Area Council. Sheriffo Sonko ɲininkaa baŋ. Ŋa meŋ ke teŋ, ŋa a 10 ne ke Sheriffo Sonko ye. Yankuba, moo ka ke foroo le ti. Foroyaa maŋ ke daa kono denkiloo, a maŋ ke denkiloo ti. Foroyaa mu daa jikoo le ti. I daa jikoo le ka ɲiiɲaa, i ye naa ke foroo ti. Ite moolu le, hani i la nomination fee moolu le ye a joo. So niŋ i maŋ moolu tentu noo, i maŋ i jayi noo. Niŋ i ko i be i kuŋo firiŋ na ko, n be kari moolu le malundi la, because palaasoo le be n bulu. A ko, a loŋ ko moolu pareeta le pour ka i tenkereŋ. I niŋ i la palaasoo, i dooyaa ko dooyaa miliŋ. Nte nte wo ti de. Nte buka a taa moo ye de. Anduŋ n te a taa la hani moo ye, single n te a taa la moo ye. Niŋ meŋ ye n respect, n be i respect la, ŋa i kuliyaa. Fo duniyaa bee ye a loŋ ko nte le ŋa i respect, ŋa i kuliyaa. Duniyaa bee si a loŋ ko ŋa i respect le, ŋa i kuliyaa ko n na ɲaatonkoo le mu i ti. Bari niŋ i ko i be n dooyaa la, n be i dooyaa la. Hani n na samata siŋo meŋ ŋa a duŋ duuma, n be wo le fisayandi la i ti. Nte le ŋa a fo. N na samata siŋo meŋ ŋa a duŋ duuma, n be wo le fisayandi la i ti. Kaatu i buka nte balundi. Nduŋ i nene te nte balundi la. Ite maŋ a ke noo faŋ, i faŋo ye foloo, i faŋo faŋo. I maŋ a ke noo ye foloo, sakante ka nte koomalankoolu. Ɲiŋ maŋ ke maloo ti. N ko i ye a loŋ i ka diyaamu le ko, i ka diyaamu moolu le, mennu ye a loŋ ko wolu maŋ fahaamu. A tara ite le fahaamubaliyaata. Ɲiŋ mu maloo le ti, hani kansuloolu meŋ be ɲiŋ West Coast Region kaŋ. I la agentoolu la fee, agent fee. Kansuloo doolu bi jee, feŋ te i bulu ɲaa wo ɲaa, bari i faŋolu le ye a joo. Ite ka sii, i la agentoolu la agent fee. I ka a fo ko patiyoo ka kodoo le batu, meŋ be bo kaŋ diaspora. I ye a loŋ capta capta, wolu le ka kodoo laa. I dammaa le la agent fee maŋ joo. Chairmanoolu kono, i dammaa la agent fee maŋ joo. N si wo fo ali ye ɲiŋ forumoo kono jaŋ ali ye a moyi. I ka meŋ fo ko haa Brikama, Banjul, Serekunda, Jana, Serekunda, KMC. Ousainou ye a baŋ le faŋ fo a ye a fo mitiŋ dulaa. UDP hani i la phone kodoo faŋo maŋ duŋ Talib Bensouda bulu. A faŋo le ye a la phone bee ke a faŋo ye. A la agentoolu, a faŋo le ye i bee joo. Banjul wo ɲoŋ. Hani boloŋ kono mennu ye a loŋ ko i maŋ win, i faŋolu ye i la agent fee joo. I ka taa sii moolu ɲaatiliŋo la, i ka a fo moolu ye ko hani saayiŋ wo dulaalu bee maŋ joo, so ali patience soto, n ka patiyoo la kodoo le batu. Ite dunta ofisoo kono saayiŋ 1 month plus i be jee. Bari hani niŋ wo diyaamoo faŋo maamanta, i la first salary, janniŋ moolu be diyaamu la faŋ, i si wo agent fee bee joo noo le. Bari i te a ke la, because i ŋotteeta le. Nte le ŋa a fo. I ye nte le maa, nte niŋ ite le be ɲoo la silaŋ. N niŋ ite le be ɲoo la. Ite le ye n maa, n maŋ i maa, n maŋ feŋ fo i ma, ite le ye n tooɲiŋ. N niŋ i be ɲoo la, niŋ i lafita duŋ i ye naafoo landi wo ofisoo kono. I ye lawyer naafoo sika ŋa taa, a be n court. Nte le ŋa a fo. N duŋ ŋa feŋ wo feŋ fo, n be muru la wo le kaŋ jee. I ye a loŋ i ka joojoolu le baa naŋ. Niŋ i ye nte baa naŋ luŋ meŋ na, wo luŋ ite si loo ofisoo kono. Niŋ i ye nte baa naŋ luŋ wo luŋ, ite i laa la wo ofisoo kono. Wo try doroŋ, i ye a jiibee. I ye a jiibee fo wo luŋ i be laa la, i be tiɲaŋ na jee faŋ fo saka i be laa la jee. I ye a jiibee, m be meŋ laa la wo noo to, i ye a jiibee. I ka sii moolu ɲaatiliŋo la, i ka wo fo. Ite la agentoolu la agent fee faŋo, i maŋ wo faŋo joo noo. West Coast ye dookuwo ke West Coast, i ye a ke UDP kuwo le kamma. Bari i tenteŋ de, UDP ye a ke wo le kamma. Anduŋ i la naa West Coast, a be UDP le tiɲaa la jee, bari a te a dadaa la jee, nte le ŋa a fo. Because i be mankutoo meŋ na teŋ, mankutu kendeŋ teŋ. Moo si loo moo kafoo ɲaatiliŋo la. I ka a fo ko ka na député, nte la députéwo ɲiŋ, wo le ye a tinna na kansuloo boyita, na ɲiŋ kansul fuloo bee boyita, na député maŋ campaign ke nte ye, a maŋ feŋ wo feŋ diŋ ke nte ye. A maŋ campaign ke kansuloo le. Bari hani niŋ a tarata wo le be keeriŋ, ite wo maŋ ɲaŋ na bo la ite daa kono, kafoo kono i ye wo fo. Ite la fo kuma te wo ti. Moolu le ɲanta wo fo la, bari ite la fo kuma nte wo ti. Ite mu ɲaatonkoo le ti, ite ɲanta a dadaa la le. Ite maŋ ɲaŋ na ke la tiɲaarilaa ti. Hey, niŋ tooɲaa waatoo seta, niŋ i maŋ tooɲaa fo, i ka faniyaa le fo. Moolu ɲa tiisa tayi mu moo le tooɲaa, i ka i tiliŋ ka tooɲaa fo i ye. Daŋ, i faŋ loŋ, i ye daŋ. I faŋ loŋ, i ye daŋ, i ye daŋ, i ye daŋ dulaa loŋ. Ko m mu chairmanoo le ti. Wo le ye a tinna ŋa right soto, m be bula la moolu la. Muru kooma. I maŋ UDP tara wo ɲaama, a be taa ka wo ɲaama de. Bari hani Sirifo Sonko meŋ bota UDP, a ye moolu la siraŋo sika, a naata NPP. I ye ɲiŋ daajikoo meŋ ke teŋ, a nene maŋ wo ke UDP kono. A ye wo waati kuntundiŋo meŋ ke jee, a nene maŋ wo ke jee. A ye moolu holomaraa, a ye i buuɲaa. A ye a loŋ ko wolu le ye kartee dii a la. Bari n ko m maŋ blame faŋ. Fali maŋ kuruu loŋ saka bitakoo la. M maŋ blame. Fali maŋ kuruu loŋ saka bitakoo la. Bari warn nak, nte be i warn la. N na ɲiŋ audio, ali a dii a la de. Ali a dii a la, a ye a lamoyi. Niŋ ŋa a la number soto, m be a samba la a la boxoo kono n faŋo le ye. A ye a lamoyi a faŋo ye. Niŋ a pareeta, a ye step taa, ŋa taa court. Niŋ a ko ŋa meŋ ne fo a ye jee, a ye a dimiŋ le, ŋa taa court. M be meŋ fo la a ye court ɲaatiliŋo la, wo le be ke la masiiboo ti ka tambi ɲiŋ na. A be a loŋ na ko nte niŋ ŋa a daamuta, m buka muru kooma, m duŋ buka sila. Respect soto moolu ye. Moolu buuɲaa, i faŋ loŋ. I ye i kumaɲaa loŋ moolu ye. Ɲiŋ patiyoo, niŋ i lafita ɲiŋ tee la, i te ɲiŋ tee la, nduŋ i te moo jahase noo la ɲiŋ West Coast kono. Mennu be doko doko la i bala nak pour place ɲiniŋo la, ali naa bee, ali régler, ali ye nte wo joo i ye. M maŋ a fo ali te doko doko la de. Pour place ɲiniŋo, m maŋ wo fo moo ye. Ali palaasoo jarata ali ye feŋo bee le la. A be sii, i be a tomboŋ na waatoo meŋ na, niŋ ali ye a soto nuŋ, ali be a kanante la daraati. Ali bee, ŋa ali bee loŋ. Niŋ ali ye a soto, ali si a kaŋo kuntu cati, ali ye a fayi. Bii, atolu le ye a sika ka tambi mennu ye a loŋ ko nuŋ, wolu le ye a fintindi nuŋ, fo atelu le ye a sika ka tambi a la. Ali ye a moyi moolu maŋ a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Because ali dalita doko doko le la. Ka taa loo moo ɲaato, i be doko doko la, i be faniyaa fo la, i be kumoolu fo la, meŋ maŋ soto. A nafaa le, a be i maarii nafaa la muŋ ne la? Hani ite ye wo palaasoo soto, i niŋ junuboo be ɲoo la. A nafaa le. Ala subhanahu wa taala, niŋ a ye meŋ harijoo ke meŋ ti, i buka fo wo la. I be wo taa la. A jarata faniyaa fo la pour palaasoo. A jarata ka moolu niŋ moolu jaasa pour palaasoo. Nte wo maŋ feŋ fo de. Niŋ i ye nte la kuma fo i ye, i ye i sukusukundi ko kidoo. Niŋ i be feteŋ na, i feteŋ dulaa loŋ de. I feteŋ dulaa loŋ de. Parce que niŋ i fetenta nte maafaŋo la, i ye wo kidi kesoo meŋ fintindi, m be a bee murundi la i kono. M be a bee murundi la i kono, a ye fete i kono kono. Bari i te a ke la nte kaŋ. Nte buka moo kooma kuma moo ye, n na haajuu te jee. M buka moo kooma kuma moo ye, moo West Coast bee fo a dajita. Moo nene te a fo la hani biro to Fatukunta ye kaari le kooma kuma ɲaa. Niŋ n taata jee. Niŋ i ye a ke n na, i ye a ke ŋa a kalamuta n ka a fo i ye le. I ye ɲiŋ meŋ ke a maŋ beteyaa. Niŋ i ye a ke n na n ka a fo i ye le, i ye ɲiŋ meŋ ke n na a maŋ diyaa n ye. Kana a ke n na. N daata ɲiŋ kodo kodo kuwolu to, n daata, n duŋ laata n taroo le la. N laata n taroo la, nte niŋ n na mecce senuŋo lem. Hani biriŋ n ka siyo biro to, nte niŋ n na mecco lem. Sanji 17 n be tabiroo la. N be sanji 17 jaŋo le kono. N ka sii biro to waatoo meŋ na, sanji 13 n ka tabiroo le ke. Taa Baadala Park. Sanji 13 n be Baadala Park. I la waaɲoo kono n bi jee. Nte mu chief le ti. N ka tabiroo le ke. N ka muru, n ka catering ke moolu ye. Hani a maŋ ke n maŋ tara dookuu la fereŋ, n ka catering ke le. Anduŋ n ka tabiroo ke moolu ye i la suwo kono, i ka n joo. I se n kumandi, i ye a fo n ye, n lafita ɲiŋ ne la, n lafita niibooroo la, ŋa tabiroo ke, i ye n joo. So ite ye a tara le nte be baluu kaŋ. Nte ŋa n na meccoo try n faŋo ye le puru n na baluuɲaa si ɲiiɲaa. Meŋ te ite ti faŋ, wo te nte yabula saka ite. Nte maŋ jutu n faŋo la. Ŋa n faŋo le foloo fonka, ŋa n faŋo le foloo respect. Because niŋ i ye a je n taata meccoo ɲini, n lafita wo le la puru ŋa respect soto society kono. Nte buka loo ka moolu daani de. Wo ŋa taa doko doko because n be taa palaasoo le ɲiniŋ na. Ŋa taa doko doko. I ye a loŋ ite sii la, i be sii la i la ofisoo kono, ite ka nte batu jee, i be sii la fo i ye jaa jee. I be sii la fo i ye jaa jee, i te nte je la jee. So niŋ melu ka naa wuliyaalu fo i ye, niŋ i be wuliyaalu fo la, i be palaasoo ɲiniŋ na. Niŋ i be ke la moo fahaamuriŋo ti, niŋ i maŋ ke fali looyaa ti, i maŋ ke beeyaŋ looyaa ti, moo looyaa le mu i ti. Niŋ moolu naata, niŋ i diyaamuta, niŋ i ye moolu la kumoo fo i ye, i ka i hakkiloo le tu. I ka i hakkiloo le tu. Ɲaatonkoo, niŋ i ye moolu la kumoo fo i ye, niŋ i bi taa, niŋ i ko i ye kaari be teŋ ne, kaari be teŋ ne. Niŋ i ye wo je, i ka kidaa kaŋ ne. I niŋ a ye hadamayaa. Meŋ ye a la kumoo fo i ye, niŋ tooɲaa le i ka a loŋ ne straight away, niŋ faniyaa le i ka a loŋ ne. Bari ite ka muluŋ ko beeyaŋ looyaa. Niŋ i ye sukusuku meŋ kamma, i ka a fo n be finti la wo le kamma ŋa a attack. Niŋ i ye nte attack, i te n attack la kotenke. Saama n bi taa Ousainou Darboe yaa, n be a fo la a ye i warn. Ŋa a fo Ibrahima Diba ye le, kunuŋ ŋa wo call le ŋa a fo a ye. Anduŋ Lamontaŋ ŋa a la nomba ɲini, niŋ Lamontaŋ niŋ i ye wo soto nuŋ, a be a fo la i kana attack de. Lamontaŋ. N kotoomaa lem. Niŋ i ye ate soto nuŋ, hani telefonoo la, wo ye a je. A fo a ye, niŋ i ye a fo a ye, a be a fo la i kana a maa, a bula. A be a fo la i ye straight away, kana a maa, a bula. Bari bari i maŋ bula, i ye n maa, n niŋ i be ɲoo la. Nte le te n sabari la foloo, n niŋ i be ɲoo la. Niŋ n na sabari waatoo siita le, n be n sabari la. Bari n niŋ i be ɲoo la. Ŋa i je daa wo daa, n si a fo i ye, n si a fo i ye, n maŋ ke doko doko moo ti, n maŋ tara palaasi ɲiniŋ na. Woto kuluu, i ye a loŋ i be diyaamu la moolu ye ɲaameŋ. N si a fo i ye, n duŋ moo te kuu noo la jee, moo te n break noo la. Niŋ meŋ ye n break, n niŋ i be a ke la fo a dandulaa. N ko n maŋ sila ite la saka melu be i nooma ɓuu domoo la. Bari kunuŋ ye wo taamanseeroo je le. Nte maŋ sila i la saka melu be i nooma ɓuu domoo la. N maŋ sila wolu la. Nte maŋ soola i la saka i la feŋ. Wo siiraŋo, i maŋ sii nte kooma jee, because n na karta kesoo diita i la le. N diŋolu la karta kesoo keta i kuŋ. So wo siiraŋo, i maŋ sii nte kooma jee. Ŋa n na katoo ke jee le. So niŋ i ko i be nte dooyaa la, n be i dooyaa la fo duniyaa bee ye a loŋ ko nte le ŋa i dooyaa. Nte ka moo buuɲaa de. Bari niŋ i taata fo i ko i be n dooyaa la, n be i dooyaa la fo duniyaa bee ye a loŋ ko nte le be i dooyaa la. Ite ye a tara le nte be wo region executive kono. Ite si a fo noo nte ye taa KMC. Nte la KMC taa wo ka ite dimi le. Ɲiŋ mu UDP le ti daa wo daa. UDP bee le kaaɲanta. Ali te different o naati la ɲiŋ UDP kono. UDP bee le kaaɲanta. Nte ka tabiroo ke West Coast jee le. N ka n na kodoo bondi n na suwo kono. N na dépense o n ka a sika, ŋa n duga ke, ŋa taa West Coast, ŋa sii jee, ŋa a tabi, ŋa a dii moo bee la i ye a domo. Ite la taransoo nene maŋ duŋ wo West Coast biroo to. I la bututoo nene maŋ taa wo West Coast biroo to. N be a fo la kunuŋ moo le faŋo ye kontoŋo sponsor. I maŋ feŋ saŋ noo fo jiyo. Ite murunta i la KKB Barrow la. I murunta i la Lamin S Dabo la. Wolu mennu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ biroo joo kulloo kono. Niŋ meeting be ɲiŋ biroo to, i ka kontoŋo ke jee. Ite chairman too, niŋ i sonta moolu ye i dooyaa, niŋ i sonta nteŋ ye i dooyaa, billahi wala tallahi, niŋ i taamata hani teefatoo, i te a tee la i siŋo la. I maŋ meŋ loŋ ko nte ŋa wo loŋ, nte ŋa wo loŋ ne, n be siiriŋ i kaŋ. M maŋ a loŋ fo i ye wo loŋ. UDP le ye a tinna n ka biti. Nte UDP diŋo, hani i ka doloo le miŋ, niŋ UDP diŋo le mu n ti, n ka n buloo le waŋ kaŋ, m maŋ lafi moo ye a loŋ. Bari i lafita landa tambi la le. I lafita landa tambi la le. Moolu ye meŋ tu jee, i lafita wo le maa la silaŋ, i ye a landa tambi. Niŋ moolu ye i so i la nonoo la, niŋ i ko i te a koto, i te a nonoo bii, daŋ nonoo la, kana i la feenewo maa. Niŋ i ye feenewo maa, i be moolu soto la le. Ɲiŋ mu nte la warning le ti de. Moo wo moo dii ye a loŋ, ali a diyaamu de, ali a fo a ye ko malibaliyaa denikoo meŋ be a la, a ka meŋ duŋ, moo wo moo si a denikoo duŋ noo le. Bari niŋ i ye i la malibaliyaa denikoo duŋ, i ka a jiibee le, i be a samba la jomaalu le kaŋ, aniŋ i be jomaalu le tu la jee. Nte la denikoo, niŋ n ŋa a duŋ, n ka a samba NPP nkoolu le kaŋ, mennu ye a loŋ ko i maŋ tara UDP. N ka a duŋ wolu le kamma. Bari n buka a duŋ n na patiyo diŋo kamma. Bari pati diŋ wo pati diŋ fanaŋ ye a duŋ, ko i be a tiliŋ na nte le la. Wallahi tallahi, i la denikoo n be a fara la i la. N be a fara la i la faraat. I te feŋ noo la jee. Anduŋ n maŋ moo je meŋ si feŋ noo jee. Nte niŋ a kuntuta a maŋ tafu saayaa, n ka paree wo le la. N ko niŋ n faata nte koomoo dadaata le. Moolu be n kooma le mennu be a muta la n ɲe. Niŋ a kuntuta a maŋ tafu, n ka faa le, faa n ka wo le duwaa. Niŋ i be i la denikoo duŋ na, a duŋ moo kamma de. Niŋ i be a la denikoo, in fact, a be daŋ na ɲiŋ ne feŋo la. A te ke la kotenke nte ɲaa la, i ye moo kumandi a too la ko kaari maŋ ɲiŋ ke, kaari maŋ. Niŋ i ye a ke nte ɲaa la, luŋ wo luŋ m be masiiboo boyi la jee. Niŋ i be a ke la, kana ke nte ɲaa la de. Faa Caam maŋ naa n na kampeeɲoo to. Kaari maŋ naa n na, niŋ i ye a konti n ɲaa la kotenke, a te beteyaa la. N ko ŋa Yaamu Ndawo Yaabo le blame faŋ. Because keebaa kotoo meŋ be ko Yaamu Ndawo Yaabo, ite ka i la ɲiŋ naafikiyaa kumoo fo ɲaa la a maŋ break. Moo bee ka sii ka a jiibee. I la ɲiŋ mu naafikiyaa kumoo le ti. Ɲiŋ mu patiyo teeraŋ kumoo le ti. Because hani wo sotota ite maŋ ɲaŋ na wo fo la, a maŋ ɲaŋ na bondi ite daa kono. Wo maŋ ɲaŋ na bo la i daa kono. Ite ka wo meŋ fo wo ɲaama silaŋ, i ye wo Kombo South jee, wo Kombo loo dulaa to jee, i je i dadaa la baŋ? Kombo East loo dulaa to, i je i dadaa la fo i be jee tiiɲaa kaŋ? Because a fuuta ɲaa wo ɲaa, wo député wo fanaŋ niŋ a la moolu lemu. Moolu le be a kooma. So niŋ wolu ye wo moyi, wolu be ke la ɲaadii le? Ite be Kombo East duŋ kaŋ ɲoo to. I faŋo bota daameŋ, ite wo kansuloo ɲiŋ ŋa a moyi ite niŋ a bota Fakili. Ite niŋ meŋ bota Fakili, anduŋ ite mu chairman, i ye i tomboŋ. Wo kansuloo be a la incumbent ne ma, a be a la silaŋo le kaŋ. Ali la ɲiŋ daa jikoo le ye a tinna wo kansuloo maŋ gaɲee. Ite niŋ ite, i daa jikoo, wo le ye a tinna wo kansuloo ɲiŋ maŋ gaɲee. I kana a fo i be wo blameoo sika la, i be a laa la députéwo kaŋ. I maŋ blameoo meŋ taa, i ka taa wo laa députéwo kaŋ. Ali a diyaamundi de. Ali a diyaamundi kendeke. Ali a woŋ kendeke, ali ye a diyaamundi. Ɲiŋ siifaa niŋ a keta a bulu koteŋ, nte maŋ a fo i te moo maa la de. Bari nte ɲaa la, i kana moo maa nte ɲaa la, kana moo kooma kuma nte ɲaa la, because i la ɲiŋ mu kooma kumaroo le ti. Aniŋ naafikiyaa. Maybe wo députéwo ka meŋ ke Kombo South kaŋ faŋ, hakilantoo faŋo i te a ke la jee. Because ite buka feŋ ke moo ye. Wo ka meŋ ke fo a gaɲeeta. Niŋ i ye wo ke nuŋ, i la kansuloolu be gaɲee la le. Ite maŋ a bo i faŋo kaŋ, i si a bondi moo kaŋ. I maŋ i faŋo develop, i moo le develop. Nte le ŋa a fo. Nte Fat Konta, nte le ŋa a fo. Ali ɲiŋ audio sika, ali ye a dii a la. Ɲiŋ mu warning le, m be a warn kaŋ ne, m be a hasa le kaŋ, m be a hasa la. Ali ɲiŋ audio si ke, ali ye a dii a la. N duŋ pareeta le silaŋ, n maŋ muru kooma de. N ka fani kee le batu doroŋ, ŋa taa ŋa Ousainou tara. N ko kunuŋ n nimisata le, muŋ ne ye a tinna n maŋ taa jee direct. Bari kunuŋ mu Sunday le ti, a te tara la jee. So saama somandaa le m bi taa yaa. Janniŋ m bi taa dookuwo la, m be foloo la jee le. Ŋa a fo kunuŋ ŋa Ibrahima Dibba call le, ŋa a bee fo a ye fo a seneyaata a ma. Whether fo a ye i call baŋ, fo a maŋ i call baŋ, m maŋ a loŋ. Alhaji S Dabo, m maŋ ite la number soto. Keke bii suwo kuuta le, after biriŋ n naata suwo kuuta, ŋa Ibrahima call waatoo miŋ na m pareeta. N tabita le fo ŋa laa siinoo foloo ŋa a ke n hakiloo bulata i la. N ko n te a call noo la bii. Bari m be duŋ na forumoo meŋ kono, a be jee le, a be a moyi la. Niŋ a keta i bulu kotenke. Ali a fo Yankuba Dabo ye, Fat Konta ko niŋ a keta a bulu kotenke. Niŋ i be i la Malibali denikoo duŋ na, Fat Konta joo i ye de. Feŋ be wo bulu, wo le siyaata i taa ti. Niŋ m maŋ siyaa i ti fanaŋ, i maŋ siyaa nte ti de. In fact, n siyaata i ti le faŋ. N siyaata i ti le faŋ. Kaatu niŋ i be a toolaa le la, PRO, Foday Konta, i niŋ a si ke noo fulaŋ ti le. So niŋ i maŋ respect a sister. Muŋ na i ye a fo nte la kuwolu be ite kono le. I ka a maslahaa le, a be i kono, i muka a maabo noo, i ka a maslahaa. I ka a fintindi le, n ka a je domandiŋ, n ka a je ko ɲiŋ. Bari maybe a la kuwo miŋ be n kono, maybe a la miŋ be n kono, n na wo le be a kono, batu ŋa a joo i ye, nte ka i joo i ye le. Because m maŋ lafi ŋa korose ɲoo la. Wo le ye a tinna n ka i joo i ye, because i ka melu ke, nte muka lafi wolu la. Nte maŋ lafi moo la meŋ maŋ moo respect. Ite hani biroo to i ye kumandi luŋ miŋ na, i ka a fo moo le ko, tiisaatoo muka karte fayi moo ye as candidates. I ka diyaamu moolu kaŋ wo ɲaama, melu ka campaign ite, i ka diyaamu wolu kaŋ wo ɲaama. I maŋ a loŋ ko UDP nkoolu jusolu mu jiisumaalu le ti. I la patiyo jarita i kuwo bee le la. Denu ite la campaign be tiɲaa la biriŋ wo tumoo le. I diyaamu ɲaa loŋ moolu kaŋ. I diyaamu ɲaa loŋ. N ko i be campaign fanaŋ kono de, ko m maŋ a loŋ Ousainou Darboe ko ali taa muŋ ne la, i ka a fo i ye ko haa, ɲiŋ maŋ ke Ousainou la show ti. Ɲiŋ maŋ ke Ousainou la show ti, nte la show le ɲiŋ ti. Ŋa kuu jamaa le dajale, mennu ye a loŋ ko i be i batu kaŋ. Ousainou maŋ ke fulaŋo ti foloo foloo. Niŋ i ye a je i ye a munta ko i be a domo la le. Niŋ i pareeta i ka i la kuma tilimbaloolu fo a kooma. Fo ite ye a moyi wolu, nte be i tu la wolu kaŋ. Niŋ i sonta n korosita ɲoo la, a te beteyaa la. Niŋ i sonta niŋ i korosita, a te beteyaa la. Nte te i maa la de. Bari niŋ i ye m maa n taatoo tu le. I ye meŋ bula jiyo kono, n be a miŋ na fo a ye baŋ tak. Feŋ te bo la jee. Anduŋ i si fata wo dibitewo la. I si fata a la fereŋ, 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 fereŋ. I si fata a la. Because a maŋ feŋ ke. Niŋ a maŋ taa noo i la campaign la, i ye a loŋ a be muŋ ne la? Fo moo meŋ, kaajoo meŋ be moo kaŋ bee, i be a bee sayiŋ noo la moolu ye. Ite lafita le moolu la kulloolu meŋ bee be i buloo kono, i ye wo bee fo, i ye wo bee landi because of ite la campaign. Niŋ a maŋ taa, niŋ i ye kartoo fayi, a maŋ kaaɲaŋ. Nte de m maŋ taa noo, bari ŋa kartoo fayi. Anduŋ ŋa n na haajoo bula, n taata i la haaju jamaa le topatoo. Ŋa n na katoo donk over 16,000 ŋa a dundi wo dulaa to puru i la campaign kuwo kamma. So i lafita muŋ ne la? I kana sii kafoo kono, i ko m batu, nte le be a malundi la, nte le mu chairman ti, nte le be a malundi la. Niŋ ŋa i ke chairman ti, area council chairman le mu i ti. Niŋ i naata biroo to, i maŋ ke jee feŋ ti. Niŋ moolu be i buuɲaa la, a loŋ ko i be i buuɲaa kaŋ ne doroŋ. Niŋ i maŋ paree wo buuɲaa taa la, m be wo buuɲaa le taa la i buloo kono, ŋa noo miŋ kunteemoo to. I ka a fo moolu, i ka fali buwo duŋ moolu bulu, i ka a fo moolu ataayaa la, i ka a fo haa, KMC la fenkoo maŋ joo foloo, i la agentolu maŋ joo foloo, Banjul la agentolu maŋ joo foloo, UDP, boriŋ boloŋ kono, wolu doolu la agentolu maŋ joo. Wolu ye i la agentolu joo biriŋ i mamaɲolu sunkutumaa. Ite lafita feŋ wo feŋ di, moolu ye a mondo, i ye a duŋ i buloo kono, i ye a ke i daa kono. I maŋ paree bataa la moo ye. Niŋ ali maŋ taa nooma ali la agent kodoo la, ali be a loŋ na ko kunuŋ n lafita ɲiŋ fo la ali nuŋ, bari moolu le be muta wo le ye a tinna. Ite hani council kenseŋolu ye i la agentolu joo noo i faŋ ye. I ka a fo hani saayiŋ i be partiyo le batu la, wo le ye i la agentolu joo. I be siriŋ kaŋ hani saayiŋ i ko i be partiyo le batu la, wo le ye i la agentolu joo. Ali a warn de. Ali a warn. Moo wo moo ye n na audio soto, ali a warn. Aniŋ moo wo moo ka diyaamu, ali a warn. Nte te a taa la i ye de. Niŋ meŋ be a taa la i ye, i ye a taa. Nte niŋ i ye n respect le, n ka i respect. Niŋ i ye n buuɲaa, n be i buuɲaa la le. Niŋ i duŋ ko i lafita n dooyaa la le. In fact, nte la kuwolu faŋo ye baŋ meŋ na faŋ, n ka a fo i be m malundi la kafoo kono. Saka ite mu moo meŋ wuluu, i maŋ feŋ dii a la, i maŋ feŋ noo a ye. Niŋ i sonta n daa siita i la, billahi wallahi tallahi, hani nte foto faŋo i te a tee. Anduŋ next time, nte ɲiŋ audio ke la jaŋ de. Next time, m be finti la le. Nduŋ moo te nte break la wo la. Anduŋ my last audio. Bee ye tooɲaa loŋ ne de. Bari doko doko ka a tinna tooɲaa fo, moolu buka lafi ka tooɲaa fo. Bari m maŋ balaŋ la kuwolu la de. M maŋ balaŋ moo la kuwo la, m maŋ balaŋ moo la audio lamoyi la de, ali a moyi. Nduŋ ŋa meŋ fo, nte le ŋa a fo, a maŋ fo n fee. Ŋa n na siinoo le kuntu, ŋa a fo, i ye a loŋ ko wo to wo maŋ fo n fee. A maŋ ke ko regret ta le ka a fo. Niŋ meŋ be a ŋunuŋunu la, a ŋunuŋunu de. Bari niŋ n tuloo dunta a la luŋ wo luŋ ko kaari ko, kaari ko, kaari ko. Billahi wallahi tallahi, n niŋ Yankuba be meŋ na teŋ, wo be ke la domandiŋo le ti. Niŋ ite maarii taa le be ke la kombaa ti. Nte maŋ sila de. Ali be a wuliyaa doko doko meŋ na, aniŋ a faniyaa doko doko puru palaasoo, ali te a doko doko de. Nte maŋ tara palaasi ɲiniŋ kaŋ Yankuba Daabo bulu. Nduŋ nte te palaasi ɲiniŋ na a bulu. Nte te taa dépense ɲiniŋ na Yankuba Daabo bulu, because nte maŋ fo n na dépensoo la. Nte te taa la council ko n ka taa Yankuba Daabo le jiibee, because niŋ n be bo la jee a be n so la 400 la, a be n so la 200, a be 500. N bi taa haajoo le ɲiniŋ na. Hani, nte maŋ tara taa la wo la. M maŋ a fo moo te doko doko la de. Bari wo jarita ate le ye, ali bi taa doko doko la, ali be faniyaa fo la, ali be a niŋ biroo moolu fayi la ɲoo kaŋ. Ali be faniyaa fo la a ye biroo to, kaari be teŋ ne, kaari be teŋ ne. Wo jarita atolu le ye, wo mu ali la haajoo le ti. Bari moo maŋ dii i ye maa la. Niŋ i be maasiiboo ke la, fo a dandulaa tak. Niŋ a kuu wo kuu maŋ kuŋ meŋ to, niŋ a diyaata i ye, niŋ ŋa i kontoŋ kananjoo, niŋ i maŋ joolu meŋ na, n te i kontoŋ na kotenke, n ko n na baluu te i bulu. Haa. Ŋa ɲiŋ meŋ fo a ye, niŋ a ye meŋ dimiŋ, meŋ ka ko doko doko a nooma, a ye i dimi kendeke. Fo a jarita i ye ko niŋ ŋa i kontoŋ, niŋ n ko i ye salaamu aleykum, kaari wo naamu, i be kayira to, o anti kaari i be kayira to hani i maŋ danku. Oncle kaari i be kayira to hani i maŋ danku. O i ye a fo n ye, o a maŋ jari faŋ i ye dankubaliyaa ke, a fo n ye kaari wo naamu. Kana n kontoŋ de, kaatu wo le ye meŋ fo Yankuba ye nte dimiŋ baake le. N te i kontoŋ na kotenke. Kotenke n te i kontoŋ na. N ko n na baluu te i bulu saka n na laadulaa. Haa, n te i kontoŋ na kotenke. Bari niŋ a keta moo wo moo diŋ mistake ta, a maŋ taa wo siloo la, i ye i daa bula jee. N bota a kalama niŋ i be maasiiboo ke la. N si wo fo ali ye, wo le mu n na last audio ti. Because Yankuba Daabo lafita kulubaliyaa meŋ ke la East Coast kono, a te ke la. N bankesa wula n te soŋ na a la bii, n te soŋ na a la saama. West Coast diŋolu le bataata, wolu le ye kartoo fayi a ye. Meŋ ye kartoo fayi a ye, aniŋ meŋ ka faniyaa fo a ye, mennu ye kartoo fayi, wolu le siyaata wo le ti. Mennu ye kartoo fayi a ye, fo a siita wo siiraŋo kaŋ, aniŋ mennu be doko doko kaŋ a koto, i be faniyaa fo kaŋ a ye, mennu le kartoo fayita a ye, wo le siyaata. Anduŋ mennu be doko doko kaŋ, i be faniyaa fo kaŋ a ye, wo regional bureau to, mennu be siiriŋ jee ka i tiiɲaa, wolu ye bataa meŋ ke, hani a haafoo wolu maŋ a ke. Niŋ a keta a la nominated kuwo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta nominate ke la, wo le ye a be ali bula la faniyaa fo niŋ denkili laa niŋ kuu sotobali fo la niŋ ka moolu tiiɲaa ye. Ali a tiiɲaa de, ali moolu tiiɲaa de. Ala wo ɲanta wo palaasoo dii la meŋ na, a ye wolu dii wolu la le fo a pareeta. Bari ŋa a loŋ ko alitolu meŋ bee be wuliyaa, ali fo ka, ali be a doko doko ka, ali be wuliyaa fo ka, a ye palaasoo dii moo mondiŋ na, ite le foloo niŋ a be ɲoo feɲoo kuntu la wo kansuloo kono. Aniŋ i foloo le be a bira la jee. N ko ali maŋ taa maakoyi, ali taata palaasoo le kamma. So niŋ meŋ be a ke la, i ye a fo n ye de. Bari niŋ i ye m maa la, i maŋ inform, i maŋ taamanseeri yitandi n na ko, n maŋ lafi le niŋ ŋa diyaamu, because i ye ɲiŋ meŋ fo wo le ye n dimi. N be a la doko doko laalu le ma de, because doko doko laalu dammaa le be haaɲi la wo la. A be jari la itelu le ye a la, because i be a ke la le ko, haa, niŋ ŋa wo ke fo n bi taa palaasoo soto la. Niŋ meŋ be palaasoo ɲiniŋ na, i kana palaasoo ɲiniŋ nte la de. Because niŋ i ye palaasoo ɲiniŋ n na, n be i tee la le ko duɲoo, tac. Wo ŋa i faa ko daboo. Niŋ meŋ be palaasoo ɲiniŋ na, i taa moo doo naafikiyaa, bari i kana nte naafikiyaa, nte la haaju buka kesendiŋ ti jee. N ko nte maŋ soola palaasi la jee. Nte maŋ soola a la taransoo faŋo la saka palaasoo. So niŋ meŋ be palaasoo ɲiniŋ na, i taa palaasoo ɲiniŋ kuma doo la. Bari niŋ i ye palaasoo ɲiniŋ nte Fatou Konta la, ko n be palaasoo, niŋ Fatou Konta, niŋ ŋa wo fo a ye, n ko a ye Fatou Konta a ye meŋ ke teŋ, a fonkata teŋ, a ye meŋ ke teŋ, wo le be a tinna a be palaasoo dii la le, meŋ niŋ a be le bombarder la ɲoo la. I si a loŋ ko nte maŋ sila ate la, saka ite buu domo la. Nonsense. Niŋ moo kuruyaa ka, ali te tooɲaa fo la a ye. I ye sila moo la, fo labaŋo faŋo ye a tinna, i lafi feŋ na, fo labaŋo wo ye a tinna fo i te tooɲaa fo la a maarii. I ye a meŋ wo maarii be tiliŋ na tooɲaa siloo la ɲaadii. Niŋ i ye moo kanu, i ka tooɲaa le fo a ye. Niŋ i lafita moo la, i ka tooɲaa le fo a ye. I ka a tilindi sila kendoo la. Kaari ɲiŋ ne mu ɲiŋ ti, ɲiŋ ne mu ɲiŋ ti. Politikoo le ye Yankuba sindi wo council. N ko a maŋ sii jee a fayi. A ka meŋ fo area council dookuwo la aniŋ politikoo maŋ taa, area council dookuwo la aniŋ politikoo maŋ taa. Politikoo wo le ye ate sindi jee. Politique siiraŋo le. Niŋ a niŋ politikoo maŋ taa, ate be sii la wo siiraŋo kaŋ. So melu bataata a ye suutoo niŋ tiloo, i takita a ye, i wulita a ye, kuwo bee ke a ye. Nte de, nte maŋ taa de. Bari regionoo kaŋ melu bi jee, biriŋ Manka ka taa Buuba ɲolu, ka taa Sirima ɲolu, ɲiŋ Mariama Sibo ɲolu, ka taa Tata, Ara Demba. Nte le ŋa suutoo yaayi le fo m maŋ a loŋ n be ke la ɲaameŋ. Ɲiŋ musu keebaaroŋ be kottu kottu la ntolu noo. A bee pour ɲiŋ regionoo. Niŋ nte maŋ taa i la campaign to, moolu ɲininkaa baŋ ŋa bataa meŋ ke Duubu. I ɲininkaa ŋa bataa meŋ ke Duubu. Melu be doko doko de la, i be wuliyaa fo la, wo tumoo i be laariŋ i la laaraŋolu teema. Campaign waatoo le ye wolu je. I be firiki firiki la, i be fonko la. Because i dalita wo doko doko siifaa la. Ɲiŋ doŋ wolu ka bataa duuma le. Patiyoo la bataa kana finti. Niŋ ite ko i be bula la wolu la, i be wolu le dooyaa la. Nte wo de, nte maaki ye nte bondi jee de, n blacklist a ye de. N blacklist. Anduŋ niŋ i ye nte je daa wo daa, i ye pare, i ye ɲori n na. Niŋ i ye nte je daameŋ, i pare i ye ɲori n na, niŋ a be jari la i faŋ, niŋ n be daameŋ, i kana taa jee de. Niŋ a duŋ maŋ jari wala niŋ i ye n je fanaŋ n jooyi fereŋ, i ye n bula. Ŋa wo le je. Bari nte buka muru kooma de. Because nte maŋ lafi i la palaasi la. N duŋ maŋ lafi feŋ ne i bulu. So niŋ ŋa tooɲaa kesoo je, n be a fo la i ye le. A diyaata i ye, a kuyaata i ye, nte be tooɲaa fo la le. Ite maŋ feŋ noo wo to. So, i niŋ i la doko doko laa, la doko doko de. Ko niŋ ŋa doolu je bari faŋ n ka jele le. Doolu n ka a fo i ye le live, n ka a fo i ye bari ŋa a moyi alitelu maŋ lafi ɲiŋ na nuŋ. Ali maŋ lafi moo meŋ na, fo ali ye a yitandi ko m maŋ lafi ɲiŋ na. Cam. Ŋa m baŋ, nte niŋ m maŋ lafi feŋo la, n ka lafi baliyaa la. Anduŋ ŋa meŋ koŋ, n nene buka lafi wo la. Bari yaara faŋo atolu palaasoo, atelu maŋ Yankuba koŋ de. Ali maŋ lafi Yankuba la de, ali be palaasoo, ali be wo le doko doko la. So ali doko doko palaasoo nooma, ali ye fata nte la. Ɲiŋ ne mu n na last warning ti, wo mu atolu ti, ali doko doko laalu. Wo mu atolu le ti, alitelu meŋ be a bala, ali be faniyaa fo la, ŋa ali bee loŋ. Moo wo moo naata ali si a borindi. Ali be faniyaa fo la ko tambila. Moo wo moo naata ali si dende a la. A bee palaasoo. Nte maŋ a loŋ palaasoo jarita ali ye muŋ ne la. Fo a ye jari ali ye ka moolu taa, ka moolu niŋ moolu jahasi. Nte wo nte daa ti jee de. Niŋ meŋ be a ke la, nte daa bondi jee de. Niŋ meŋ be palaasoo ɲiŋ de, kana ɲiniŋ n too la de. N na audio nak, niŋ ali be a samba la, ali a samba, ali a fo a ye ko ate le, bari n ka n na audio lamoyi faŋ, a be a loŋ na ko a diyaata jee le ŋa a fo. So a maŋ jari niŋ meŋ be naafikiyaa ke la, i be a fo la a ye ko, hee, a ye audio fo, hee, a ye kuma le fo, hee, nte wo maŋ haaɲi. Ali m maakoyi a la nomba to Dukare. Ali kana sila de, ali m maakoyi a la nomba to Dukare, ŋa a la nomba soto, n faŋo le be a ke la a la boxoo kono. A ye a lamoyi. A faŋo ye. A tuloo, a faŋo ye a lamoyi a faŋo tuloo la. A kana ke moo ye n ko kuma ti. N lafita wo maa la. Nte buka moo maa de, bari niŋ i ye m maa, n buka sila de. N duŋ buka moolu kooma. Kunuŋ moo bee le ye a loŋ ko Yankuba Dabo le ye n too jee. Kaatu n maŋ kasi faŋo fo faŋ. Sirimaŋ naa fo August be mitiŋo ke la. N ko hani August jiyo siyaata le. Ate la muŋ haaju le be wo to? A la muŋ haaju le bi jee? Niŋ a be a fo la faŋ, maybe a labanta meŋ faŋ fo la a si wo fo. A ko December meŋ fo, biriŋ campaign be keriŋ, i maŋ feŋ ke. N ko i dammaa, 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 ɲiŋ celebration te a ke la ite wo. Ɲiŋ celebration o, depiteelu niŋ kansuloolu be a ke ka wolu le kamma, because ite wo nte. Niŋ i ye n diyaamundi a te beteyaa la. Fool.